Sí, muy buenas noches, hermanos, hermanas. En esta noche vamos a comenzar el culto especial. Y mientras van llegando los hermanos, vamos a buscar unas alabanzas. Busquemos el himno número 220, El que habita al abrigo de Dios. Vamos a buscar el himno número 20, El que habita al abrigo de Dios. El que habita al abrigo de Dios morará bajo sombra de amor. Sobre él no vendrá ningún mal, y en sus alas feliz vivirá. Oh, yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar, y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios, ciertamente muy feliz será. Ángeles guardarán su salud, y sus pies nunca resbalarán. Oh, yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar, y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios, para siempre seguro estará. Caerán 1000 y 10,000 por doquier, mas a él no vendrá mortandad. Oh, yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar, y por siempre su nombre alabar. Si buscamos otra alabanza, el himno número 275. Busquemos el himno número 275, Lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, y esto al experimentar este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios. Esto al experimentar a todos lo has de repetir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. Sí, busquemos otro himno, el himno número 351. El himno número 351, vamos a cantar ¿Cuántos pueden? Pueden, dijo Cristo, a la cruz conmigo ir. Respondieron los valientes, ya dispuestos a seguir. Oh, si podemos seguirte, Señor, haznos más santo, danos tu luz, nos ilumine tu gran resplandor, nos lleve a Dios con lealtad de amor. ¿Cuántos pueden acordarse del ladrón al contemplar que su alma rescatada con Jesús se fue a morar. Oh, si podemos seguirte, Señor, haznos más santo, danos tu luz, nos ilumine tu gran resplandor, nos lleve a Dios con lealtad y amor. ¿Cuántos pueden en la sombra de la muerte y del dolor entregar con fe el alma, victoriosos al Señor? Oh, si podemos seguirte, Señor, haznos más santo, danos tu luz, nos ilumine tu gran resplandor, nos lleve a Dios con lealtad y amor. Sí, así en esta noche podemos estar reunidos por la gracia de Dios, ¿no? ¿Saben por qué estamos reunidos hoy? Sí, el día de mañana, ¿no? Es día del peatón, entonces no hay movimiento, ¿no? Entonces, por eso, mediante la guía de la iglesia, la guía del siervo, podemos reunirnos, ¿no? Sin falta, ¿no? Dentro de la iglesia. Vamos a seguir alabando al Señor. Busquemos el número 364. La alabanza número 364, día en día. Oh mi Dios, yo encuentro cada día tu poder en todo sin sabor. Por la fe en tu sabiduría, libre soy de pena y temor. Tu bondad, Señor, es infinita. Tú me das aquello que es mejor. Por tu amor alivianse mis quejas y hallo paz en el dolor. Cerca está tu brazo cada día y por él recibo tu favor. Oh Señor, mi alma en ti confía, eres tú mi gran consolador. Protección prometes a tus hijos, porque son tesoro para ti. Hallo en ti constante regocijo, sé que tú velas por mí. Tu poder me ayuda cada día a vencer en la tribulación. Tengo fe, pues tu promesa es mía, gozaré de tu consolación. Si el afán y la aflicción me llegan, estará tu mano junto a mí. Y después en la postrera siega, oraré ya junto a ti. Amén. Muchas gracias. Buenas noches, hermanos. Por la gracia de Dios, hoy vamos a tener culto. El día de mañana es día del peatón, ¿no? Por esa razón estamos teniendo esta noche el culto dominical, sábado, ¿no? Y de verdad, cada año, ¿no? Se realiza esta actividad, creo que ya es como una costumbre, ¿sí? Pero aún así, invitando a los hermanos, aunque no llegaron muchos, pero orando, ¿no? Al Señor, podemos también ver esa parte, ¿sí, hermanos? Y preparen también su corazón para el tiempo de los testimonios, que es muy importante, hermanos, ¿sí? Entonces, esta noche, para el culto de esta noche, vamos a invitar al diácono Wilber Ríos, quien va a orar por el culto. Adelante, diácono. Oremos, hermanos. Dios Padre, gracias le damos, Señor, en esta noche, Señor, una vez más. Estamos muy agradecidos, Señor, porque usted, Señor, nos da su alimento, Señor. De verdad, Señor, si usted no nos cuida espiritualmente, Señor, nosotros estaríamos perdidos, Señor. Estamos muy agradecidos, Padre, porque cada tiempo, Señor, nos da su palabra, Señor. Ayúdenos, Señor, también a poder creer más su palabra, Señor, a cada uno de nosotros, Señor. Padre, le pido, Señor, que en este tiempo también, Señor, junto a sus siervos, Señor, estamos aprendiendo mucho más acerca de nuestra vida de creencia, Señor. Le pedimos, Señor, por todos los hermanos, Señor, por todos los que no han llegado aún todavía, Padre. Señor, queremos alabarle juntos, Señor. Queremos, Señor, también glorificar su nombre juntos, Padre. Queremos escuchar, Señor, su palabra juntos. Por favor, Padre, apresure, Señor, a mis hermanos, a mis hermanas, Señor, para que puedan llegar aquí a la iglesia, Señor. Este tiempo que usted nos está dando, Señor, es muy importante, Señor, para cada uno de nosotros, Señor. Por favor, Señor, ayúdenos, Señor, también para que su palabra pueda entrar en nuestro corazón, Señor, y pueda trabajar. Señor, confiamos en usted, Señor, que usted dirigirá a su siervo. Usted mismo, Señor, hablará mediante su boca, Señor. Usted dará su palabra, Señor, para que nos transmita, Señor, su corazón a cada uno de nosotros, Señor. Estamos muy agradecidos, Señor, por esta gran salvación que nos ha dado, Señor, a cada uno de nosotros. Señor, permita esta noche, Señor, que juntos podamos, Señor, escuchar su palabra, Señor. Así en esta noche, Señor, estamos muy agradecidos. Así oramos en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta noche, entre todos los hermanos que están presentes, ¿sí? Quien desea pasar a testificar de manera libre puede pasar. También vamos a pedir a los hermanos que están llegando, puedan ir pasando, ¿sí? A la parte de adelante, desde los primeros asientos, por favor, para ir, ¿no? De manera ordenada, y vamos a iniciar el culto. También, si desean no ir al baño, también en este momento lo pueden ir haciendo, cosa que cuando llegue el momento de la prédica, no tratar de no movernos, sí, para no causar interrupciones y poder escuchar atentamente, sí, el sermón muy importante. También sus celulares, sí, siempre suena, ¿no? En cada culto. Desde ahora, sí, puedan también poner en modo vibración o apagarlo, lo más recomendable, sí, por solo un tiempo limitado nada más, sí, no todo el día, por 1 hora, 2 horas máximo, sí. Y también vamos a saludar a los hermanos que nos están viendo en las redes sociales, el Facebook, el YouTube. También estamos a través de la antena satelital Jerusalén Radio en Bolivia, ¿no? Y nos escuchan en Caranavi, Colón Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque, Riberalta. Todos los hermanos se conectan a través de la frecuencia y escuchan la palabra también. Y también vamos a pedir a los hermanos, ¿no?, que están en los medios de comunicación, que puedan estar en un lugar adecuado, ¿sí? Lo mejor es estar sentados junto a su Biblia, no echados, ¿no? Porque también ahí Satanás trabaja grandemente, ¿sí? Entonces, muy, muy importante también la postura que uno tiene, aunque no está aquí, pero también puede, ¿no?, considerar esa parte, ¿no?, muy importante en su corazón. Así, hermanos, entonces, entre todos los que estamos presentes, quien quiere pasar a testificar, glorificar el nombre de Dios, lo puede hacer de manera libre. Adelante, diaconisa. Buenas noches, hermanos. Gracias a Dios estoy, una vez más Dios me trae y me permite también poder testificar y alabar su nombre, glorificar y agradecer por todo lo que hace en mi vida, en mi familia. En este tiempo también Dios me permitía un desafío, ¿no? Salir de mi casa de más de 20 años que he vivido, y ahora ya estamos en otro lugar, aunque un poquito lejos, pero Dios también está trabajando, ¿no? Dios tiene un propósito seguramente en aquel lugar. Mi anterior guía me decía, ¿no?, aquel lugar ya hay tales personas, tales hermanos. Dios también va a querer formar una zona allá, ¿no? Entonces yo creo que se va a cumplir. Dios también va a permitir allá una reunión zonal en aquella zona que está junto a Pampajás y también Villa Salomé, que es por donde yo me fui. Y hoy, por la gracia de Dios, también tenía la visita del siervo, de un ministro, ¿no?, a mi hogar, a raíz de un pequeño problema o un problema que tuvimos con mi hijo menor. Mi esposo me decía, ¿y ahora dónde vamos a buscar? ¿Qué vamos a hacer, no? ¿Qué hacemos? ¿Cómo hablamos? Entonces yo le decía, yo lo único que puedo hacer es recurrir al siervo, ¿no? Entonces él me decía, está bien, vamos a hablar entonces. Y hoy día venía, y aunque él pensaba preguntar así y tener una respuesta bien para que le ayude a solucionar a él, ¿no? Sobre todo mi esposo ahora como está en casa, entonces tiene más tiempo de ver, ¿no?, cómo nos desenvolvíamos con mis hijos, cómo son mis hijos, ¿no?, el corazón de mis hijos realmente. Antes por el trabajo él no tenía tiempo, ¿no?, de verlos, tampoco de mirar más allá, ¿no? Pero este tiempo es tan bueno que podía compartir el siervo y claramente él podía ver, ¿no? Aunque mi hijo no quería salir, no quería escuchar él, ¿no? Él me decía, no, yo no quiero hablar con nadie de la iglesia. Pero el problema no es mi hijo, ¿no?, sino nosotros. Entonces, viendo, hablando así el siervo, mi esposo un poco ya bajaba su corazón, ¿no? Podía escuchar, podía comprender un poco, y al final también el siervo fue, ¿no?, a saludar a mi hijo, y también buen rato se quedó hablando con él en su habitación. Bueno, yo solamente puedo decir, Señor, la verdad yo no sé mi corazón, ¿no? Yo simplemente puedo decir, ah, mis hijos son varones, necesitan la cabeza, ¿no?, su papá, necesitan su corazón, necesitan a su padre, que su padre sea un guía, ¿no?, para mis hijos, ellos son varones. Puedo así lavarme mis manos, ¿no?, pero también dentro de mi corazón yo podía ver, Señor, ¿cuál es mi problema, no? Y sinceramente yo solo pensaba llegar al culto, había reunión de diáconos, y yo me sentía muy cansada, ¿no?, porque esta mañana temprano me fui a la escuela de padres, ¿no?, con una asociación del Alto, fuimos a colegios lejos, ¿no?, entonces estaba muy cansada, llegué también a cocinar, luego también el cielo, y no quería venir a la reunión, pero algo en mí decía, no, qué tarde voy a ir, tengo que ir, ¿no? Y compartí el siervo justamente para mí. Y esta palabra podía escuchar ahora en Isaías 29:13. Podemos leer, ¿no? Dice pues el Señor, porque este pueblo se acerca a mí con su boca y con sus labios me honra, pero su corazón está lejos de mí y su temor de mí no es más que un mandamiento de hombres que les ha sido enseñado. Y yo podía ver mi corazón, ¿no? Me podía ver también cuando el siervo compartía acá en San Marcos, en San Marcos 9, de este padre que preguntaba a Jesús, ¿no? Cuando por su hijo endemoniado. A ver, vamos a leer. San Marcos 9, 23. Desde el versículo 14, ¿no? Habla de este muchacho que estaba endemoniado. Entonces su padre le pregunta, ¿no? Desde el versículo 21 le dijo, ¿no? Jesús preguntó al padre, ¿cuánto tiempo hace que le sucede esto? Y él le dijo, desde niño. Y muchas veces le echa en el fuego y en el agua para matarle, pero si puedes hacer algo, ten misericordia de nosotros y ayúdanos. Jesús le dijo, si puedes creer, al que cree todo le es posible. ¿Por qué Jesús le hablaba así, no? Pero Jesús no le hablaba así calmadamente, sino Jesús estaba molesto, ¿no? Le decía, si puedes creer, al que cree todo le es posible. Entonces le exhortaba a este padre, ¿no? Por su incredulidad. Y Jesús también me mostraba, ¿no? En mi corazón. Yo realmente, ¿cuántos años vivo, no? Así, sola viniendo a la iglesia. Mi esposo en un tiempo llegó, ¿no? Pero yo puedo decir, él su corazón más alto, puedo decir muchas cosas. Pero realmente, ¿qué hay en mi corazón también, no? Que yo escuchaba al siervo en su testimonio el día que nos visitaba también a un joven seminarista. Y él, como sus papás solamente le decían, no, mis papás solo oran y yo no sé ni por qué estoy acá. Mis hermanos también nunca querían escuchar a Dios, hasta uno renegaba de Dios. Pero llega a la iglesia ahora, testifica, nunca hicieron nada mis papás, solamente ellos oraron juntos, dice, ¿no? Y yo me ponía a pensar, Dios mío, ¿qué hay en mi corazón, no? ¿Por qué Dios no me permitió la gracia de que mi esposo también esté en la iglesia? Y mirando mi corazón en este versículo de Isaías 29:13, yo soy esta, ¿no? Que dice acá, este pueblo con su boca se acerca a mí con su boca y con sus labios me honra, pero su corazón está lejos de mí. Esa persona soy yo, ¿no? Yo muchas veces había vivido pensando, poniendo muchas excusas. Por esto no llega mi esposo, por esto ahora mis hijos así, porque no reciben guía de su padre, ellos también ya no llegan, ¿no? Viven así, están. No puedo decir, aún guarda a mis hijos, ¿no? Aún los guarda y los cuida, pero lejos su corazón. Entonces, de mí también, ¿cómo está realmente? Puedo meditar en mi corazón, puedo ver y que también soy esta persona, ¿no? Como un mandamiento nomás está el temor de Dios en mí. No está realmente mi corazón unida a la voluntad de Dios. Por eso hasta este tiempo Dios no me había permitido, ¿no? La cabeza que es mi esposo, estar acá. Que él también pueda unir su corazón a Dios, a la iglesia, al siervo. Podía darme cuenta cuánta maldad había en mi corazón, ¿no? Muchas veces yo pensaba, si mi esposo llega, él me va a decir, vamos rápido, así mejor que no venga. A veces no pensaba así, vamos, saldremos, no me va a dejarme quedar después de los cultos, ¿no? A la reunión de casadas, me va a decir esto, que así, a veces tenía ese pensamiento, pero no sabía que no solo eso era, ¿no? Sino había algo dentro de mí que había una incredulidad grande para que mi esposo también pueda llegar. Podía darme cuenta y podía tener mucho arrepentimiento ahora, ¿no? Escuchando al siervo y entender hasta ahora mi vida de fe. Y agradezco al Señor porque no me quiere dejar ahí, ¿no? No quiere dejar a mi familia solamente vivir así, ¿cuánto tiempo más? Sino Dios ya quiere, ¿no? Sacarnos de esa oscuridad, de esa atadura. También guiar a mi esposo. Entonces, ahora mi corazón puedo confesarle, ¿no? A Dios, de verdad, ¿qué corazón yo tenía? ¿Con qué corazón yo estaba viviendo? Aún no, ya no hacía nada, ¿no? No me esforzaba por que llegue, yo no le obligaba ni le decía nada, pero sí mi corazón estaba lejos de Dios en cuanto a eso, ¿no? En cuanto a creer esa parte de mi vida. Por eso agradezco a Dios, porque acá, como a este padre, Jesús le exhortaba, ¿no? Si también Jesús me exhortó a mí y me dijo, al que cree, si puedes creer, al que cree todo es posible. Entonces puedo creer ahora, ¿no? Porque Dios dice que crea. Entonces voy a creer, ¿no? Y así Dios va a trabajar con mi familia. Eso quería testificar. Gracias. Sí, muchas gracias. Escuchando, ¿no?, el testimonio, de verdad, ¿no? El secreto está en creer, no hay otro camino. Como también el día miércoles escuchábamos, ¿recuerdan? La prédica hablaba, ¿no?, acerca de Absalón, ¿sí? Él desde temprano, dice, ¿no?, estaba frente a la puerta, ¿no?, del rey David, y siempre daba la razón. Satanás siempre nos da la razón en nuestro corazón, ¿no? Él no quiere que la palabra trabaje, ¿sí? Él siempre, como dice, no, sí, tiene toda la razón, nosotros 100%, ¿no? De verdad, el corazón de Satanás es muy como astuto, hermanos, ¿sí? Por eso es muy importante compartir el testimonio, porque también escuchando el testimonio podemos como sentir, ¿no?, el trabajo de Dios en nuestra vida también. Esta noche, entre los hermanos, ¿alguien más quiere pasar a testificar? Como Dios le está permitiendo pasar este tiempo en el área, en el trabajo, en la familia, en algún lugar, en alguna actividad que están realizando en la semana, escuchando la palabra también. Ya desde este 14 se va a viajar a los Estados Unidos, ¿sabían? Con la gira de la cantata navideña del coro Gracias, el mejor coro del mundo. Ellos cantan, ¿no?, en muchos idiomas, ¿no? Cuando ellos vienen aquí, cantan en castellano, ¿no? Y cuando van a África, igual en varios idiomas que nosotros no conocemos, pero ellos cantan, ¿sí? Entonces, desde el 14 al 22 ¿no? Del 14 de septiembre al 22 de septiembre va a salir el primer grupo. Y después hay otros grupos más, del 29 de septiembre al 10 de octubre también hay el segundo grupo. Si entre los hermanos quieren participar, pueden inscribirse directamente en la oficina o con los encargados, ¿no?, que van a estar atrás, ¿sí? Y durante este viaje, que es, ¿no?, un largo tiempo, tiene un plan de turismo muy especial, ¿sí? Van a pasar por cruceros, por tren, van a ir de un estado a otro estado, van a recorrer, ¿no?, los lugares más bonitos allá en los Estados Unidos, y en la noche van a participar, ¿no?, del concierto del coro Gracias, de la cantata, y también van a escuchar la palabra a través de su siervo, el pastor Oxupar. Y van a ver, ¿no?, el movimiento que realizan, ¿sí? Como pastor decía, los trailers, ¿no?, que llevan estos artefactos, los equipos, también la escenografía y tantas cosas, y los pastores que están también acompañando. Si entre los hermanos de verdad, ¿no?, hallando la gracia delante de Dios, quieren participar, inscríbanse, hermanos, ¿sí? Vale la pena, de verdad Dios va a trabajar grandemente, amén. Entonces, les invito, ¿sí? Todos están cordialmente invitados, ¿sí, hermanos? Si tienen familia, también inviten a sus familiares en los Estados Unidos para que se conecten con la iglesia, y a través de esta pequeña invitación que tal vez ustedes les hacen llegar, ellos también pueden recibir el evangelio, hermanos, ¿sí? Esta noche, entre los hermanos, ¿quién desea pasar a testificar? Adelante, diácono. Hermanos, buenas noches. El día miércoles estaba escuchando la predicación del pastor, pero no vine yo a la iglesia. Yo le dije a mis chicos, de vez en cuando no venían a mis chicos al culto. Y yo le dije, ¿qué te dijo el diablo? Le dije, ¿no? ¿Qué te dijo? ¿Cómo te habló? Pero en ese tiempo me daba cuenta de que yo, pastor no estaba tan bien, ¿no? Pero yo nomás estaba como hablando con diablo, ¿no? Porque diablo me decía, estás cansado. ¿A qué hora te levantas? A las 4. Ya a 5 ya estoy saliendo, ya a las 6 ya estoy ya cargando, ya. Ya ¿hasta qué hora? Hasta las 7, 8, a veces hasta las 10, ¿no? Entonces estás cansado, por eso casi muy, creo que me sentía que yo vivía delante de humano, no delante de Dios. Porque a veces venía y, claro, más claramente es así, porque venía y Como no mira, o sea, así nomás venía, ¿no? Pero puedo ver de que aunque Dios me ayudó en este tiempo, ¿no? En este tiempo, durante un mes por ahí, me ayudó de toda forma, ¿no? Trabajo también. Y en esta semana estuve pensando, también escucho la conferencia de la pastora que da conferencia, ¿no? Por medio de la conferencia mi corazón también se controla, ¿no? Y controlando y o sea, viviendo, porque yo hablo, dice que soy bruto, ¿no? Para hablar. A veces le quiero pegar a la gente también, ¿no? Me dice que bruto, pero yo digo, pero según mi punto de vista normal yo vivo, ¿no? Con amor vivo, así parece. Pero igual, así, pero gracias a Dios, en este tiempo tenía que tener un personal, ¿no? Entonces mi personal tenía que controlar, por eso, pero en mi personal eran mis hijos, ¿no? Llevaba a uno, a otro, y me preguntaba, ¿cuánto tienes tu chofer? Tiene 18 años, Aarón tiene 18 años. Yo le decía, te vas a estirar grande, te vas a volver, porque los señores van a ver y... Pero no, parece que un niño está ahí, dice, ¿no? Pero no, yo le digo, tiene edad, tiene edad. Así le hacía pasar, ¿no? Pasía. Pero me veía que Dios me ayudaba en todo lo que en este tiempo estaba haciendo, ¿no? Aún así yo vivía rebelde o como el presentador hace rato ha dicho, ¿no? Los que están escuchando por Facebook, estaba escuchando yo el día miércoles, porque no vine. Lo estaba escuchando, pero estaba en la cama, pues. Después no sé cómo terminó la prédica, yo me había dormido. Pero así era, así pasó, ¿no? Pero así, gracias a Dios, pero estamos viviendo muy bien, por la gracia de Dios. También en este tiempo, ¿no? Ayer, anteayer, bueno, ayer, ¿no? La célula. Desde ayer, ¿no? Por la gracia de Dios, yo siempre quiero ser guiado, ¿no? Por alguien. O siempre me quejaba de mi guía, ¿no? Pero de repente ayer yo fui guía, ¿no? De zona 14. Pero yo pensaba, ¿qué voy a hacer ahora? Pero ahora ya soy guía de zona 14, ¿no? Por eso he salido para que ustedes también oren por mí, para que pueda recibir para que pueda guiar, ¿no? Para que mucha gente pueda conectarse hacia Dios. Porque en este tema, como este tiempo, no va a haber seminarios bíblicos por zona, por área y por hogar, ¿no? Por eso cada uno creo que vamos a ser expositor, por último, ¿no? Así estoy feliz, ¿no? Porque, claro, va a haber evento, entonces por lo menos vamos a pensar en Dios, ¿no? Pero cuando no hay evento ya piensa, ¿cómo voy a ganar dinero? Nada más piensa, ¿no? O ¿cómo puedo hacer esto? ¿Cómo puedo pecar? Así nada más piensa. Pero va a haber evento, entonces estoy feliz. Nada más, muchas gracias. Sí. Amén. Gracias a Dios. Sí. Esta noche, hermanos, vamos a escuchar especiales. Amén. Vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Nos van a interpretar, ¿no? 3 alabanzas. Mi misión, salvaste mi alma, y un medley de canciones, ¿sí? Los vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. Una vez más, voy a dar las recomendaciones. Por favor, los hermanos, poder apagar sus celulares o ponerlos en modo vibración. Esto para no causar interrupciones durante la prédica. También los hermanos que están en la parte de atrás pueden ir pasando, ¿sí? A los asientos que están vacíos en la parte de adelante. Esto para también no incomodar a los hermanos que van a ir llegando, ¿no? Un poco más después, y así todos ordenadamente vamos a iniciar. Entonces vamos a escuchar las alabanzas del grupo Canto de Esperanza, Mi misión, salvaste mi alma, y un medley de canciones. Adelante, por favor. De nuestro Dios. En esta noche estamos solo 3 por cuestiones de trabajo también no pudieron llegar los demás miembros y Sí. Pero agradecemos a Dios, ¿no?, que nos tiene unidos todavía. El hermano Alan está volviendo de mucho tiempo, pero bienvenido, hermano. Amén, sí. Llévame donde los hombres necesiten tus palabras, necesiten mis ganas de vivir. Y donde falte la esperanza, donde falte la alegría, simplemente por no saber de ti. Señor, toma mi vida nueva antes de que me espera desgaste años en mí. Estoy dispuesto a lo que quiera, no importa dónde sea, tú llévame a servir. Llévame donde los hombres necesiten tus palabras, necesiten mis ganas de vivir. Y donde falte la esperanza, donde falte la alegría, simplemente por no saber de ti. Te doy mi corazón sincero para gritar sin miedo lo grande que es tu amor. Señor, tengo alma misionera, envíame a la tierra que tenga sed de ti. Llévame donde los hombres necesiten tus palabras, necesiten mis ganas de vivir. Y donde falte la esperanza, donde falte la alegría, simplemente por no saber de ti. Y así, por el mundo cantando, hoy pueblos predicando tu grandeza, Señor. De entre mis manos en cansancio, tu historia entre mis labios y mi fuerza la oración. Llévame donde los hombres necesiten tus palabras, necesiten mis ganas de vivir. Y donde falte la esperanza, donde falte la alegría, simplemente por no saber de ti. Llévame donde los hombres necesiten tus palabras, necesiten mis ganas de vivir. Y donde falte la esperanza, donde falte la alegría, simplemente por no saber de ti. Sí, esta otra alabanza también que nos recuerda, ¿no? el tiempo en el que el Señor salvó nuestra alma también, ¿no? Lleva por título Salvaste mi alma. Yo vivía triste, alejado de Jesús, agonizando en mi vida, sin rumbo a seguir. Cada día que pasaba, perdía mi existir en un mundo afligido y lleno de dolor. Una mañana desperté, vi tu rostro frente a mí, me llamaste y me dijiste, hijo, ven a mí. Y Jesús, salvaste mi alma y mi ser, me diste vida nueva y esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti. Y Jesús, salvaste mi alma y mi ser, me diste vida nueva, esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti, mi Jesús. Yo vivía triste, alejado de Jesús, agonizando en mi vida, sin rumbo a seguir. Cada día que pasaba, perdía mi existir en un mundo afligido y lleno de dolor. Una mañana desperté, vi tu rostro frente a mí, me llamaste y me dijiste, hijo, ven a mí. Y Jesús, salvaste mi alma y mi ser, me diste nueva vida y esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti. Y Jesús, salvaste mi alma y mi ser, me diste nueva vida y esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti, mi Jesús. Sí. una última alabanza. Bueno, en realidad son varias alabanzas, ¿no? Pero yo sé que las conocen también y puedan también un poco también preparar su corazón también para poder escuchar la palabra del Señor. Amén. Vamos a cantar todos. Solamente en Cristo, solamente en Él, la salvación se encuentra en Él. No hay otro nombre dado a los hombres, solamente en Cristo, solamente en Él, solamente en Cristo, solamente en Él, la salvación se encuentra en Él. No hay otro nombre dado a los hombres, solamente en Cristo, solamente en Él. Con Cristo en la familia, un feliz hogar, sí, un feliz hogar, sí, un feliz hogar. Con Cristo en la familia, un feliz hogar, qué felicidad. Con Cristo en la familia, un feliz hogar, sí, un feliz hogar, sí, un feliz hogar. Con Cristo en la familia, un feliz hogar, qué felicidad. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Cuán gloriosa será la mañana cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz y el resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Allí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús el Rey del cielo, para siempre será consolador. Porque entonces Jesús el Rey del cielo, para siempre será consolador. Muchas Muchas gracias. gracias. Sí, muchas gracias al grupo. Esta noche, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios. Amén. Vamos a abrir nuestro corazón. Adelante, pastor. Sí. Buenas noches, hermanos, hermanas. Sí, me confundo, era Ñoqa confundikuni culta de domingo. Diáconos obreros ninku buenos días nispa, pero kunan ch'isi kashanchis, ¿sí? Ashka hermanos confundikuspa hinanku, mana ashkhachu chamku, q'aya hamunqanku nin. Q'ayaqa peatonpaq día, peatón p'unchay. Hamunqanku chayqa policías paykunata hap'inqanku callepi. Pero hermanospis internetta uyarisanku YouTubepi. Pero mejor hamunanku kayman astawan allin kay Diospaj wasinpi. Wasipi Diospaj wasinpi imataq kan? Ah, tiyan paz. Pero wakin wawqesqa hamunku kayman puñuqlla. Kaypi pazta tarinku, wasinkupi ma puñuyatinkuchu. Chayrayku puñuchunkus, pero kaypi puñuchunku, Tata Diospaj palabranta uyarispa. Kay palabrarayku tukuy ima cambiakunqa. Chayta creenanchis tiyan, Kunan ch'isi mask'arisunchis. Kunan tuta kapusunkichis Bibliaykichis San Marcos ñawirisunchis. Jisq'on t'aqayninpi qhawarisun 14 t'aqayninmanta 20 t'aqayninkama, 27 t'aqayninkama. Cultunchistaqa transmitinchis Facebook neqta, chaypipis uyariyta atillawaqtiytaq. Iglesia Buenas Nuevas La Paz, Misión Bolivia. Chayta uyariy atiwaqchis. YouTube nisqapi transmitillaykutaq Misión Buenas Nuevaspi. Chaypipis traducción tiyan aymara qhechua. Kunan ch'isipis traducinku kharkatirisan traductorqa. Qankuna allima uyarisankichis, pero tiyan uj hermanos aymarapi traducisanku qhechuapi kharkatirisanku paykunaqa. Ñuqapis uj expositor waj llaqtamanta chamun chayqa ay horaspa usqhay kay culto pasachun, kay copa usqhay pasachun nispa. Mana traductor kaqtinqa ñuqa ruwani. Mana facilchu kashan chayqa. Kunan ch'isipis qhechuapi aymarapi traducishanku chaytapis transmitishallanchistaq Facebookpi, YouTubepi. Tukukuyninpi chay materialtaqa Jerusalén radioman chayta churasaqku Sudamericapi uyarinankupaq. Chayta yacharqankichischu wawqi masis? Wawqi masi yachankichis chayqa hamunaykichis tiyan kaypi aswan allin uyariyqa. Chaytaqa chayta ruwanchis familianchispaq, paykuna manaraq salvación hap'ikunkuchu, manaraq evangeliota riqsinkuchu. Ujmantataq transmitinchis paykuna uyarinankupaq. Coreapiqa kan Pastor Oxupark uj horata predican, chaypi tiyan uj tantasqa runas chaykuna editanku 10 minutosta resuminku. Akllanku allin mikhuyta chayta resuminku. Chaytaqa familiasninkuman link niqta paykunaqa haywanku. Kunan p'unchay astawan rato, astawan ocupasqa ma tiempo kanchu. Uj minutota predicata resumirpanku. Aswan allin mikhuyta chaypi akllanku. Chayta hermanosqa WhatsApp niqta familiasninkuman chaytaqa haywanku, apachinku. Wakintaq uyariytawanqa mañanku. Allin chayqa nispa ninku. Chantaqa ashkha runakunawan p'unchay chayta uyarisanku. Chay hinata evangelizashanchis. Kallantaq chayqa españolpi 10 minutospi pastor Oxuparpaq predican. Uj minuto manaraq kanchu. Sigue chaypi llank'arisanku. Chayrayku kaypiqa chay razonrayku Facebook, YouTube jinata evangelización. Amén. Pero qankunaqa kayman hamunaykichis tiyan. Amén. Chay qhipapi amén. Wakinqa wasinpi qhipakunku. Facebookqa pa wajkunapaj waj kunan ñawirisunchik San Marcos jisq'on t'aqaynimanta. Jesús maypichus yachachisqasnin kasqanrayku chayman chayaspa rikorqa muyuyninkupi runasta. Leymanta ashkha yachachiqkunataq yachachisqasninwan churanakusaqta. Runasqa Jesusta rikuytawan t'ukurqanku, usqhayta rispataq napaykurqanku. Jesustaq yachachisqasninta taporqa: imamantataq paykunawan churanakusankichej? Nispa. Chanta nimurqanku: uj runa chawpimanta yachachiq Señor, wawayta pusamurqayki imaraykuchus payqa opayachiq supayniyuq kashan. Sichus mayniqllapipis ujllata kay supay hap'in chayqa payman pampaman wikch'un k'aspi pachata saqen. Wawataq kirusninta k'arurispa phosoqota aqtumun. Yachachisqaynikita nerqani chay supayta qharqunankuta manataq atirqankuchu nispa. Jesús paykunaman kuticherqa: ay, mana creej atiq runas, mayk'ajkamataq qankunawan kasaj? Mayk'ajkamataq pacienciakusqaykichejri? Chay waynata pusamuwaychej nispa. Pusamurqankutaq waynata. Chay supayqa Jesusta rikuytawan chay kikinpi waynata sinch'ita thalarqa. Waynatataq pampaman urmaspa payman jaqayman sunt'icharqa phosoqota aqtumuspa. Jesustaq waynata tatanta taporqa: mashkha unayñatataq ajina rispa? Paytaq kuticherqa: wawamanta pacha sapa kuti supayqa wawayta ninaman manachayqa yakuman wich'uykun, paytaq wañuchiyta munaspa. Sichus qan imallatapis ruwayta atiwaj chayqa khuyariwayku, yanapariwaykutaq ari nispa. Chanta Jesús nerqa: imayna mana atiymanchu? Creejpajqa tukuy imapis atikun nispa. Chayqa uyariytawan waynata tatanqa qhaparerqa: creeni, yanapaway ari astawan creenaypaj nispa. Runaj k'iskikamuqta rikuspa Jesusqa millay supayta k'amerqa: opa q'oqara supay, ñuqa kamachiyki, lluqsiy kay waynamanta, amataq ujtawan payman kutichikuychu nispa. Chay supayqa sinch'ita qhaparispa waynata ujtawan manchayta thalarpaytawan lluqsirqa. Jinallapi waynaqa wañusqa jina wikch'ukurqa. Chay jawataq ashkhas nisarqanku: wañupunña nispa. Jesusri waynata makinmanta hap'ispa aysariqtin pay sayarirqa. Chanta wasi ukhuman Jesús yaykojtin yachachisqasnin sapallanpi taporqanku: imaraykutaq ñuqayku mana atirqaykuchu chay supayta qharquyta? Nispa. Tata Diospa guianta hap'ikuspa mana atispa hinanchischu, pero qhawayta atini Tata Dios ujmanta uj sumaqta ordenan. Kunan uj matrimonio tiyan chay familia chay casamientota qhawaspa mara sumaqta kusikunku wataqmanta casarakusun nispa. Sinchita paykunaman chay casamiento ruran chayqa paykunaman gustan. Chay qallariyninpi casamientoqa qallariy casamiento tiyanapaj khuska tiyaspa ashkha tukuy imataraj qhawanchis, tukuy imaraj tiyan. Hinachu manachu astawan hamun chay casamientopiqa paykunaqa yachanku Casarakusharqani chaypiqa karqa ñak'ariy, karqa llakiy, faltawaj, ni pipis yanapawajchu. Pero ñuqa t'akakuspa ñuqamantaqa mana atispa jinalla karqani, pero t'akakuspa guiata iglesiamanta jap'ikuytawan Tata Dios imaynatachus yanapawarqa chayta yuyarispa, entonces jinallatataq chanta chay kawsaypi chamullantaq maqanakuy qosawan chaymanta maqanakuy wawasninwan chamullantaq o negocionpi pero chaypiqa yuyarikuspa imaynatachus Tata Dios yanapawarqa chayta entonces kay imaynatachus kashani chaytaqa chaymanta t'akakuspa ujtawan guiata iglesiamanta jap'ikullani Tata Diospi confiakuspa Tata Dios imatataq ruwanqari Tata Diosqa chaytaqa solucionanqa chay sutikun fe chayrayku chay ferayku ujmanta uj chaytaqa qhepaman saqen pero chamullantaq ujmanta uj enemigo ima chamun puñuy chamun kay horapiqa imataq chamullantaq tukuy ima chamun pero chaypi atipayta atinman casarakunku chayqa qosanqa uma payman astawan responsabilidad chayan aunque qosan libre tullitu ñuqa hina imata ruwanman nispa tullitu pero qosanpis mana anchatachu parlan ñak'ay parlakushan y paykunataqa mana kallpayuqllata qhawanchik pero qosanpaq patanpi ashkha responsabilidad tiyan libre llasa payqa hinatapuni puran hinatapuni purishan mana chayta qhawayta atinchikchu ni pipis qhaway atinchu Tata Dios payman churarqa chay responsabilidadta chay casarakuytawanqa chay responsabilidadtawan t'akaytawan lo atipayta atinmanchus manachus chay ñak'ariyta hogarninpi qhawarispa mana qolqe kanchu tukuy imapis faltan chayrayku astawan q'epiwan payqa pay t'akaytawan payqa chayta logran karqa pero payqa astawan fracasasqa jina qhawakun imaynatataq imaynatataq qosaqa wasiman yaykuy atin pechonta uqhariytawan pero qa ma jinachu chayrayku payqa kapunan tiyan munakunan warminpata manapis kunan imapis kanchu pero jayk'aqkama jinata tiyasun uj tiempollata jina tiyasun ratomantaqa allin tiyakunqaku ama llakikuychu nispa much'aykun chaymanta tukuy imapis chinkapun chay warmiwan chay warmiwanqa infiernomanpis riyman nispa nin infiernopipis tiyayman nispa chay altopi chirishan chaytapis atipay atiyman nispa kallpachakun payqa pero jina qosa yaykurin chay wasiman warmi ima nintaq warmi nin kay faltan qolqe apami qolqe qolqe nispa nin qosantaq mana paz kanchu qosanpi chayrayku tukuy kaypaq necesitan feyta chay feywan chay fewan payqa yachayta atinman qolqeta calcularispa feytaqa ashkha qolqepaq mana precion kanchu chay feypataqa fey kaqtinqa tukuy imapis calmakun tukuy llakiy ñak'iriy ñuqapis casarakurqani niraj casarakusaqtiy ashkha kutitaña niykichis sueroyqa mana munarqachu payta visitaspa nirqani astawanpis waway wañuchun mana casarakunqachu nirqa imaynata pay jinata niwanman a ver Mejor warmi wañuchun, waway wañuchun nispa. Más bien entreganawan chari, pero payqa nishan wañuchun nispa. Mana chayta aterqanichu. Chay situación qhawarispa ñuqapaq libre llakiy karqay, phuti ma mikhuy aterqanichu nitaq puñuytapis aterqanichu. Munarqani La Pazpi tiyan teleférico, chay ventanapichus kanman karqa chayqa chaynin chaynejta ayqey munarqani, tukuy tukuchakuy munarqani, mana esperanza karqachu. Chantá ñuqa pastorta waturirqani ñawpaqta, tiyan uj llakiyniy nispa, pastortaq niway nispa niwarqa, suerayqa jinata jinata niwan kayta uyariytawan jina niwarqa, pastortaq qhawariytawan ñuqata qhawariytawan asiykukorqa ja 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 mana payqa entiendey aterqachu, mana entiendey aterqanichu ñuqaqa, llakiy llakiyneyqa asikunapaj jinachu kashan wawqe masis nispa, pero pastorqa mana chayqa problemachu nispa nisawarqa, pero waj runaspajqa chayqa jatun problema kashan, mana mikhuna ganas kanchu, mana estudiay munanchu, ma ima yachay munashanchu. Pero Tata Diospa siervonpanqa chayqa mana ima problemas, payqa niwarqa jinata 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 niy, Tata Dios yanapasonqa feywan qan parlay, amén nispa niwarqa. Ñuqaqa mana aterqani chayta aceptarqa, libre jatun karqa. Chay diferenciata qhawarirqani, uj pata tiyan feynin, uj patataj mana fey kanchu. Qankunapis iglesiaman jamunkichis chayqa chayta yachanaykichej tiyan. Mana tal vez mana qolqeta qankuna pagankichischu, pero chayta yachanaykichej tiyan. Astawan valorniyoj qolqemanta chay kashan. Amén. Mana jap'ispa ninankuchu wakenqa. Cheqapuni kashan chayqa casarakuspa feyrayku paykuna chaytaqa atipayta atipayta atinkuman. Sumajta kawsakuy atinkuman wawasninkupis. Qosajpatapuni responsabilidad tiyan, pay lluqsin llank'aj, qosan llank'anankama warmiqa imata ruwan warmiri? Wasipi kashan payqa wayk'un chaymantaqa pichan, cuartosta pichan, acomodashan, chayman qosan chamun sayk'usqa, pero qosan qhawan warminta preparashan, imata preparashani? Yuraj camiseta sumaq mayllasqeta, mikhuy misk'i sumaq wayk'usqeta, warmintaq imaynataq k'acha sonqoyoj warmin qosanri tukuy p'unchaynintin calle hawapi kaspa imata llank'an, yachankichischu qankuna imaynatachus qosaykichis jefen tratan riman, jaqayta riy jaqayman, jaqayman jamuy, ruway kayta, ari ari llank'ay nispa ari. Patanpi nillataq imaynataq jinata llank'anki nispa, pero ay por favor nispa payqa rogarikun payqa sayk'un, chayrayku warmi imata ruwan. Kunan ch'iseqa familiatas familia educación para la familiata sino ruwashanchis chay qosan chay warminpaj munayninta qhawan chayqa sonqonpi tiyan kusikuy, tiyan paz, chayta qhawariytawan qosanqa atipayta atin, imatataq atipay atin? Enemigos menosprecianku chayta, llakiynin llakiynin kan, tukuy chayta atipayta atin. Khuska tiyakuspa paykunaqa enamorakuspa khuska tiyakuspa uj tiempo pasasqantawanqa wijsallikun chaymantaqa nacen uj miembro, chaymanta uj, iskay, kinsa, tawa, jayk'atachus jayk'atachus munanku phisqa ashkha wawasniyoj. Sapa uj sapa uj wawasninta qhawaytawanqa astawan kallparikun porque wawasninqa muju namanta chay matrimonionmanta. Callepiqa llakiy kashan ñak'ariy, Pero wawasnin qhawaytawan wasinpiqa watejmanta payqa kallparikun. Wawanta qhawaytawan qhawariy ch'isita imaynata parlashan mamay tatay nispa. Entonces chayta qhawarispa payqa kallparikullantaq watejmanta. Entonces payqa llank'ayta munan watejmanta. Entiendeykichischu wawqe mas chaytaqa? Qosan llank'an warmitaq wasinpi kashan chayta necesita. Tiyan uj wawa, iskay wawa, kinsa wawa. Wawan nacikusqanmanta chayqa pitaq pay wawasta educanri pitaq paykunata qhawanri? Pi? Maman. Maman p'unchay tukuy p'unchaynintin kashan guerrapi wasipiqa. Pay llank'ashan warmitaq wawasta qhawashan. Qosantaq imata ruwashan? Lluqsin. Ima horasta lluqsinri? Qosanqa 11 horastata lluqsin casi kuskan p'unchaytaña chayqa fracasasqaña. Ima horasta qosas lluqsinkichis llank'aj? Kaypiqa mana creena hina tráfico sinchi. Entonces llank'anaman alcanzanankupaq ima horasta lluqsinku? Sut'iya lluqsinanku tiyan Mana lluqsinkuman chayqa mana mikhuyta atinkuchu chayrayku paykunaqa sut'iyta lluqsinanku tiyan mana wawasninkuta qhaway atinkuchu. Chaymanta ima horasta paykuna kutirimunku? Tutayayta paykunaqa kutimunku entonces wawasninkuta paykunaqa manaña ancha qhawankuchu pisillata qhawanku. Chayrayku wawasninkuqa wawasninku tatayqa invitado hinalla hamun puñuqlla hamun ninku confundikunku nitaq parlankutaqchu tatankuwanqa chayrayku domingollata domingo astawan difícil. Qosapaqqa qharipaqqa domingo astawan difícil. Diantin wawasninwan parlanan tiyan. Entonces libre sayk'uy chay paykunaqa imata parlanqa a ver ima temata parlanqa. Wawas ima gustan wawasmanri? Imaynata paykuna phullay munanku? Qunqapunkichischu chayta wawqi masis? Wawas imaynatataq tiyay phullay munankuri? Munanku correyta, munanku phinkiyta, khuska paykuna phullayta munanku. Imaraykutaq paykuna hina phullay munanku? Paykunaqa mana parlallankuchu. Kuykachakunku sinchita paykunaqa. Paykuna ukhupiqa ashkha energía tiyan. Mana chayta consuminku chayqa estrés tiyan paykunapiqa. Entonces chayta urqhunankupaq paykunaqa correykachanku tatanpaq qhipanta kashanku. Domingo imata ruwan paykunaqa. Pero tatanqa domingota samayta munan. Le periodicota ñawirispa. Wawasnin hinallataq samay munanku? Mana. Paykunaqa parqueman rimunanku, correyta munanku, phukllay munanku. Pero tatan imata ruwan? Winkusqa kashan chaypi. Laduypi winkuy waway nispa. Hinata domingota tatanqa pasay munashan. Chayrayku tatasqa domingos astawan estresasqa kashanku. Wakinqa ama parlankuchu. Chayrayku paykuna necesitanku mamanta. Mamanta paykuna necesitanku. Maman imatataq ruwanri? Waway, wawan watun. Mamay tatayqa chiqapunichu tatay nispa. Ari nispa. Entonces mamanqa parlanan tiyan tatayqa máquina trabajomanta hinalla kaspina. De vez en cuando qullqita qun nispa paykuna confundinku. Wawasniykichis watusonqachis hinata chayqa imaynatata explicanaykichis tiyan? Mamasqa ninanku tiyan. Chiqapuni tatayqiqa máquina llank'ana máquina nispa. Qullqita apamunan tiyan nispa. Mama imaynatataq wawasta ninan tiyan? Sunqunta transmitinan tiyan wawasninman. Imatataq transmitinan tiyan? Imata transmitin? Qankuna imaynatataq wawasniykichista ninkichis tatanmanta? Héroe, Supermanchu? O imaynatataq qankuna ninkichis wawasniykichejta? Jami, jami waway, tataykiqa qan jatarikuy munanki sut'iyaymanta, ima horaskama puñuy munanki? 10 chunka horaskama, tataykipis kikillantataq puñuy munan, 90 horaskama ñuqanchista mantinenawanchispaq chay p'acha churasqayki kashan, tatayki chayta ruwan, chay zapatuyki mosoq chayri tukuy chayta tatayki rantin nispa, chayta pay rantinanpaq payqa sut'iyayta lluqsin, chayrayku llank'ay tukuytawan pay ima horastapis kutirimun tutaya ch'isiyaytaña kutimun chayrayku maman jinata imaynatataq transmiten wawasninman imata transmitisanri tatanpaq sonqonta wawasninman payqa willashan mana kanchu oportunidad chayta qhawarichinapaq pitaq chayta ruwanan tiyan mama chayta ruwanan tiyan sonqonta ujllata ruwaspa qosanwan wawanta waway waway jamuy tataykiqa mana invitadochu tataykiqa llank'an nispa payqa parlanan tiyan tatanpaq sonqonta wawantaq imata ruwan wawan uyarin chay tatanpaq sonqon entonces wawamanqa wawanpaq sonqonman yaykun chayta qhawaspa imata qhawanri entonces wawan qhawan tatan sut'iyay lluqsqatan pero miyanallanpaq wawanqa sut'iyayta jatarin casual casualmente payqa qhawan tatan lluqsqanta sut'iyayta tatan lluqsin chanta nin tatayqa ñuqa ñuqarayku sinchi sut'iyayta lluqsin nispa pitaq lluqsin tatay sinchi sut'iyayta lluqsin chay tatanpaq sonqon transmitisqan wawanpaq sonqonpi quedakun yaykun tatayqa llank'an ñak'arin ñuqaykurayku nispa paykuna sientenku imaynata wawas sientekunkuri kunan kashani kusisqa kunan llakisqa kashani qankunari imatataq transmitinkichis qankuna warmis wawasniykichisman nichu imatachus transmitinkichis solteras mana transmitinkumaraqchu imatataq qankuna transmitinkichis sinchi sumaqpuni chay kashan chayqa kashallantaq educación de la familiamanta pitaq chayta ruwana tiyan qosanchu warmichu qosan warmiwan uj sonqolla kananku tiyan chay sonqota hap'ispa Chantá jinapis lluqsillantaj, chay a ñuqapis pecadosta ruwarqani. Chayrayku Tata Diosqa mana llank'anchu. Jina jinaman jinata paykunaqa ña t'ukurisanku. Qankuna nichu jinata t'ukurinkichis? Ah, qankuna espirituales kankichej. Ah, chayqa allin kashan. Mana chayqa cheqapunichu kashan, Tata Diosqa jinata nishan. Tata Diosqa siervota churan iglesiapi, diaconosta, guiasta, guía zonamanta. Tata Diospa sonqonta jap'iytawan paykunaqa parlanku. Qosan jina, warmiwan jina, ah, paykunaqa sonqonta uj sonqolla ruwakunku. Chay chay qosajpaj munasqantaqa uj sonqolla wawasninman wawasninpaj sonqonman chayachinku. Ñuqanchispis sonqonchista Tata Diosman nispaqa hermanosman transmitinchis. Ah, wawqi mas qankuna hamuspapis iglesiaman hamuspa palabra uyarispa imata tarinkichis? Ah, Tata Diospaj sonqonta ñuqanchisman. Chayta khuskachaspa ima imata ruwankichisri? Kay iglesiaman hamunkichis uyarinkichis, ah, ay cosapuni Dios munakuwan ñuqaqa pantakuni kay semanapiqa nispa. Pero kusisqa sonqo kusisqa kanku, kusisqa sonqo paykuna wasinman rinku, kutirinku negocioman, colegioman. Chaymanta imata ruwankuri? Imata ruwankichej? Qankuna transmitinkichis? Imata transmitinkichej? Ah, iglesiaykupiqa seminariollata munashanku ruwayta nispa. Imata transmitinkichis? Ah, qankuna Tata Diospa sonqonta transmitinkichis chayqa, ah, uyariqkunaqa imaynatataq qhawarinqanku? Ah, paykunapis kusisqas kanku, agradecimientowan kashanku. Qankunarayku ashkha runas qankunawan llank'an chayqa, ashkha runas qankuna qaylla kashan chayqa, ah, Tata Dios Tata Diospaj sonqonta sientenku. Ah, chanta ninku gracias Tata Dios pachi pachi. Entonces chantaqa Tata Dioswan sonqowan ujlla ruwakunku. Chayrayku Tata Dios ñuqanchista utilizay munawanchis. Qosa jina, warmi jina, ujlla uj yuntalla kanku ni. Chay sonqo jap'iytawan paykunaqa wawasninman chay sonqota chayachinku. Entonces wawasnin imaynata kawsanku? Sinchi kusisqa suyakunku, jina tiyakunku. Qankunapis iglesiaman hamuspa uyarispa palabrapi taran tarikunkichejqa, ah, chayta ujlla ruwaspaqa qankuna transmitinkichis. Maypi transmitinkichis? Wasiykichispi, negocioykichispi, colegiopi, universidadpi, chaypipis, ¿sí? Maypipis tukuy runawan tinkunkichis chaypis, chay Tata Diospaj munasqa sonqowan allin kawsaypi tiyakunkichejman, paykunapis uj sonqolla paykunapis Tata Dioswan ruwakunku. Chay llank'aytaqa Tata Dios entregarqa. Piman entregarqa? Qankunaman. Amén. Aleluya. O manachu aleluya? Aleluya, aleluya. Amén. Chay Tata Diospa trabajo. Imanita munan? Qankuna primero Tata Dioswan sonqoykichista ujlla ruwankichejqa, tukuy runasman chaytaqa kusisqa ruwankichis. Ah, pachi pachi. Tata Diosman agradecespa. Entonces, Bolivia suyunchis karqa bendecisqa. Chay llank'ayta Tata Diosqa saqiwanchis qankunaman. Amén. Ah, pimanchis encargo chay puñurishan, eh? Ah, chika k'acha llank'anata haywan kunan ch'isi ñawirinchis San Marcos kaypi ñawirispa Jesús Jesús chamuytawan maqanakusharqanku nin, eh? Piwan maqanakusharqanku? Ah, escribaswan maqanakusharqanku. Ashkha runaswan, ashkha runa chaypi tantasqa kasharqa. Jesús chamuytawan imataq imataq jaqaypi imarayku chay chhika runa kashan nispa chimpan, eh? Paykunaqa maqanakusharqanku, ch'ajwasharqanku, eh? Mana payqa entiende aterqachu imarayku chay chhika runa chaypi kashan nispa. Chaypi discipulosninpis kasharqataq. Imataj kaypi nispa Jesús rikuytawan paykunata taporqa. Kunan qhawarisunchis 16 t'aqayninpi qhawarisunchis. Jesustaj yachachisqasninta taporqa, imamanta paykunawan runachakushankichej nispa. Chanta nimorqa uj runa. Chanta nimorqa uj runa chawpimanta, yachachej Señor, wawayta pusamorqayki, imaraykuchus payqa opayachej supayniyoj kashan. Sichus maynejllapipis ujllata kay supay jap'in chayqa, pampaman wijch'un, k'aspi pachata saqen. Wawatataj kirusninta k'arurakuspa phosoqota aqtumun. Yachachisqasniykita nerqani chay supayta qharqonankuta manataj aterqankuchu nispa. Uj tataqa apamorqa wawanta chay sajra opa sajra karqa chaypi. Chay opaqa libre thalaj, qankuna yachankichis imatataq thalan chaytaqa? Kay Bibliapi nishan imaynatataq thalan nispa. Ajinallamantachu thalasunkichis? Mana, thalan, kallpawan thalan wawantaqa. De repente wawan alliyan kasharqa pero de repente thalan. Imataq pasan thalaqtinri? Kayman kaymanta jaqayman thalaykachan. A ver kaypi tranquilo uyarishankichis. De repente hermano David libre thalanakun. Imataq pasanmanri? Tukuy payta qhawarinkuman, de repente payqa thalaykachakunman, cuerpon thalaykachakunmi. Kaypi wawan hina kasharqa, cheqapunicha? Chayman thalarikuytawan imata ruwan? Thoqay lluqsin, chaymanta kirusninpis k'arurin nin. Chayrayku chay wawanrayku, chay wawan sufrin kay espiritunrayku. Pitaq sufrillantaq wawan khuska? Tatan. Wawaj ladunpi kaspa wawanta payqa ñak'arillantaq. Chayrayku Jesusmanta uyariytawan payqa apamorqa Jesuspaj ñawpaqenman. Pero Jesuspaj discipulosnin mana aterqankuchu qharquyta chay supayta. Paykunakama maqanakusarqanku. Chayrayku Jesús chayta uyariytawan apamuy nispa nerqa paykunaman. Kunan qhawarisunchis 19. Jesús paykunaman kuticherqa. Ay, Jesús paykunaman kuticherqa. Ay, mana creej atej runas, mayk'akamataq qankunawan kasaj? Mayk'akamataq pacienciakusqaykichejri? Chay waynata pusamuwaychej nispa. Jesús imanarqataq paykunata? Mana atej runas nerqa. Hayk'aqkamataq qankunawan kasaj? Nerqa. Hayk'aqkamataq aguantasqaykichis nerqa. Ñuqapis qampi kay iglesiapi kaspa mana seminariollatachu, voluntariostapis. Ñuqa a veces pechoyta llik'iy munani, Hulk chayman lluqsiy munan. Qan hina tiyanki, sufrinki, ñak'arinki. Uyariy, uyarikuy, uyarispaqa Dios llank'anqa cheqatapuni. Pero uyarinchu manachu? Uyarinchu manachu? Ma uyarinchu. Qankunanichu tatasniykichista uyararqankichis? Waway, ama cervezata uhyaychu. Ari mamay. Waway, ama tomaychu cervezata. Pero wawan tomanchu manachu? Lluqsin toman. Chanta ima kawsayta pay apashan? Qankunan chay kawsayta aparqankichis manachu? Bañuman yaspa waq waq nispa chuqankichis. Chantari qhaparispa purispa wist'uta wist'uta purispa Superman hina carrowan chocakuspa ñuqa atipay atiyman nispa carreterata nispa. Pitaq chayta ayqen? Machqachu chayta ayqen? Auto ayqen. Pero machasqa nin, ah, qhawari qhawari superman kani, autotapis ayqechini nispa. Chayrayku tatasqa parlanku, pero wawasqa uyarinkuchu, a ver, ma kasukunkuchu, ma uyarinkuchu. Chayrayku ñak'arispa paykunaqa jap'iqanku. Jesús kunanpis nishan, jayk'ajkamataq qankunawan kasaj nispa nin. Jayk'a kutita parlasaj nishan. Jayk'a kutita parlasaj, jayk'ajkamataq qankunawan kasaj. Chantaqa, chanta ima nerqatajri? Jayk'akamaq aguantasqaykichis nispa. Jesusqa ñak'arikun, Jesusqa ñak'arikun porque paykunaqa ma uyarirqankuchu Jesustaqa. Uyarinkuman chayqa paykuna qhawayta atinkuman. Chayrayku nirqa jayk'akamataq qankunawan kasaj nirqa. Jesús pechonta llik'iy munarqa, julta urqhuy munarqa. Jayk'akamataq aguantasqaykichis qankunata pusamuwaychis nispa nirqa. Ima niyta chayta munan? Wawqi masis, ima niyta munan? Imaraykutaq qankuna jinata kawsankunkichis nispa. Qankunapis ruwanaykichis ñuqa jina, jayk'ajkamataq jina kankichis nispa. Qankunapis ruway atinkichis ñuqa jina nispa. Amén, hermanos. Mana rimashaykichischu, ya. Jayk'ajkamataq ñuqa ruwasaq. Qankunapis ruway atiwaqchis. Imata ruway atinkumanri? Imata ruway atinkuman? Pedro, Juan, Jacobo, Santiago, qankunaqa ruway atiwaqchej tukuy imata sanoyachiy atiwaqchis. Jayk'ajkamataq ñuqa ruwanay tiyan nispa. Jayk'ajkama ruwanay tiyan nispa. Chaymantaqa nirqa apamuwaychis. Chantaqa tatawan parlarirqa. Qayninpi 20 pusamurqankutaq waynata. Chay supayqa Jesusta rikuytawan chay kikinpi waynata sinch'ita thalarqa. Waynataq pampaman urmaspa kayman jaqayman sut'incharqa. Phosoqota aqtumuspa. Jesustaq waynata tatanta waynaq tatanta tapurqa mashkha unaytaña ajina nispa. Paytaq kutichirqa wawamanta pacha. Sapa kuti supayqa wawayta ninaman mana chayqa yakuman wich'uykun payta wañuchiyta munaspa. Sichus qan illatapis ruwayta atiwaq chayqa khuyariwaqchus yanapariwaykutaq ari nispa. Tatan wawanta ñak'ariy qhawaytawanqa. Entonces chay tatanqa nerqa sichus qan imallatapis ruwayta atiwaq nerqa Jesustaqa. Kay 22 t'aqayninpi lluqsin. Chaypi nishan kunan tukuy ñak'ariy hamun, llaki hamun, tukuy chayta kaypi nishawanchis. Jesús nerqa imallatapis ruwayta atiwaq chayqa khuyariwayku, yanapariwayku nispa payqa mañakurqa. Qankuna hinatachu parlankichis manachu? Necesitankichis chayqa hinatachu mañakunkichis? Atinkiman ruwayta chayqa yanapariwayku, khuyariwayku nispa hinata parlankichis qankunapis. Pero Jesús chayta uyariytawan ari ñuqa ruway atiyman nirqani. Kunan ñawirillasunchiktaq 23. Chayta uyariytawan Tata Diospaj wawanta Jesús kuticherqa, 23 versiculota qhawarisun. Chanta Jesús nerqa, imayna mana atiymanchu, creejpajqa tukuy imapis atikun, nispa. Allinchu kashan chayqa? Hinatachu Jesús nerqa? Imaynatataq Jesús nerqa? Jesusqa phiñarikorqa, cheqapuni. Kay Bibliata ñawirin chayqa, manchaytapuni Jesús phiñarikorqa. Qankunapis phiñakunkichischu? A ver, khuska ñawirichusunchistaq ya 23 t'aqayninta, chijllayninpi. A ver, a ver. Ñoqa kusisqa qhawariykichis uyaykichistaqa, pero kaypi Jesús phiñasqa kashan. A ver, kunan phiñarisqa hina ñawirisunchis. 1, 2, 3. Chanta Jesús nerqa, ujtawan. 20 ch'ijllayninpi ñawirisunchis hasta Jesús nin chaykama ya, qankunata phiñasqa kutin chinaykichis tiyan. Sinchi phiñasqa ñawirinaykichis tiyan. ¿Entiendewankichischu? Chayta aprovechaychis. Mana ujtawan oportunidad kanqachu. Tukuy phiñayniykichista urqhunaykichis tiyan. Ya ñuqa ñawirisaq primerota. Chanta qankuna qhatiwankichis. Chanta Jesús nerqa, imayna mana atiymanchu, creejpajqa tukuy imapis atikun, nispa. Hermanas astawan kallpawan ninkuy, hermanos astawan llamp'u sonqoyuq. Ni uj nivelman chayankichis, pachaj nivelman chayanaykichis tiyan. Chuschantapis urqhuwachis hina hinata ujtawan ya. Sinchi phiñasqa ninaykis tiyan. Chanta Jesús nerqa, imayna mana atiymanchu, creejpajqa tukuy imapis atikun, nispa. Cheqa kaspa hina, Jesús kaypipis kasaman hina kashan. Chay tataqa chayta parlarispa suyakorqa. Atinkiman chayqa Jesús, llakirikuwayku ñuqaykumanta, nispa mañakorqa. Tata Dios, Jesusta qhawarispa, imanispa imarayku payta qhawarisarqa? Yanapawanqa, nispa. Llakiynin chamuwanqa, nispa, ñuqa mañarikuni, nispa. Pero imataq pasarqari? Ujtawan. Payqa suyashan, Jesusqa. Jesustaq nerqa, 1, 2, 3. Imayna mana atiymanchu, qhepayqa tukuy imapis atikun, creejpajqa tukuy imapis atikun. Tukuy sonqowan tata chay tataqa suyakusharqa. Atiwaj chayqa yanapariway, nispa. Payqa khuyayta mañasharqa. Chanta imataq pasarqa? Chay misericordiata mañakuspaqa seminaristaspis hamunku hinata, ñuqa chayta uyariytawan mana aguantay atinichu. Waa nispa ñuqa qhaparini. Seminaristaqa qhawariwan mancharikun, ñawusnin kicharin, imaynataq qhaparisan, nispa. Ashkha ratuta parlayku. 1000 kutista parlani, watiqman parlani. Watiqmanta chayllatataq watisawan. Manaña aguantay atinichu. Chayllatapuni watuwaspa hina. Chayrayku Jesuspi phiñakorqa. Chay tataqa chay khuyayta suyakuspa payqa sorprendido hap'ikurqa. Pay suyakusajtinqa kallpawan Jesusqa parlarirqa. Imatataq ruwarqani, nispa mancharikorqa. Rato payqa mancharikorqa. Imatataq ruwarqani, nispa. Imaraykutaq jinata Jesús phiñarikun nispa. Chayta qankuna t'ukuriy atiwaqchikchu? Chantaqa chay tata rato reaccionasqa. Kunan 4 24pi chijllayninpi chayta uyariytawan waynaj tatanqa qhaparerqa creeni yanapaway ari astawan creenaypaj nispa. Chay tataqa Señorpaj khuyayninta suyasharqa, pero k'amisqa kaspa payqa mancharikorqa, pero chay rato pacha payqa chayta uyariytawan qhaparerqa. Jesusqa payta qhaparerqa, creey atinkiman chayqa nispa qhaparerqa, pero chay tataqa chay rato pacha kuticherqa. Paypis qhaparillarqataj, yanapariway ari nispa. Imaynatataq imaynatataq mañakusunman ari? Paypis qhaparerqa. Payqa imaynatataq Wakin hermanos mancharikunku, llijch'arinku, puñusarqanku. Jatarinku. Uyarerqankichis pastor Indiaman rerqa. Indiapi ashkha runas tiyakunku phutiy kawsaypi. Entonces pastorqa autopi pasashaspa ashkha mendigos chaypi karqa mañakunku por favor nispa ima niyta munan qoriway imallatapis nispa. Pastortaj sonqonpi khuyayniyuq kaspa qoyta munarqa. Misioneros Indiamanta yacharqankuña mana paykuna llullas kanku. Chayqa chaytaqa drogapaj paykuna mañakunku ama mejorpis qoychu nispa. Pero pastorri ventana kichariytawan payqa jaywarqa. Uj ladoman riytawan kikillantataq kaypi kaypi jamorqa silla de ruedasta tanqaspa. Chay silla de ruedaspi uj runa chukusqa kasharqa. Paypis ventanata automanta takaykullarqataq. Wijsanta mikhunita qoriway nispa, mikhunita qoriway nispa, yanapariway nispa. Pastor chayta uyariytawan mana kapuwanchu mana mana nispa. Ah, ujtawan llarqhawan nispa mañakurqa. Pastortaq mana qolqey kanchu nispa, pero uqa llarqhasawan mana qolqey kanchu. Chay paralíticoqa wisanta takawarqa llarqhasawan nispa. Pastortaq mana kapuwanchu disculpe waj tiya qosqayki nispa. Ashkha kutita chay mendigo mañakuspaqa chaymanta mana qorqachu chaymantaqa chay paralítico phiñarikorqa. Phiñarikorqa sayaykuytawan phiñarikorqa payqa chay chhika kuti mañakusayki imatata ma quway atinkuchu chaymanta sillan jap'iytawan riporqa nin. Pastorta chayta qhawaytawan aleluya amén milagro tata Diosmanta jatarin payqa puririn nispa paralítico jatariytawan ripun aleluya nispa nerqa. Kunan ch'isipis kikillantaq kaspina asikunapaj jina kashan imatachus parlasani de repente uj hermano saltarin chayrayku ama puñuychischu wawqe masis puñunkichis chayqa jina kallpawan ñuqapis qhaparini ñuqapis allin pastor kay munani. Imatataq parlasharqanchikri? Ah, ah tatanqa chay rato pacha kuticherqa ni. Creeni yanapaway ari nispa. Astawan creenaypajpis nispa yanapaway nispa chay tataqa nerqa waway wawaq chay sajra onqoywan kasharqa ni. Imaraykus Jesuspajman chimparqa? Ah, Jesusqa payta sanuyachenqa nispa Jesuspaj ñawpaqman rerqa. Jesús wawanta thaniyachinanpaj. Payqa poderniyoj payqa ruwanman nispa. Pero payqa Jesuspa k'amiyninta jap'ikuspa payqa Jesuspi Jesuspi confiarqachu? Paypa sonqonpi karqa mana creena. Pero Jesús nerqa, imatachus ruway atiwaj chayqa, creeytachus atiwaj chayqa, creejpajqa tukuy imapis atikun. Jesús qhawarqa chay tataqa, tata incrédulo kasqanta. Jesús chay tataj sonqonta qhawarqa mana creej atej atiyniyojta. Chanta Jesús phiñarikorqa. Chayrayku kallpawan parlarispa chay runataqa cuenta qocherqa. Chay runa chay tataqa cuenta qokorqa, ah, Jesusqa sonqoyta qhawan, ah, ñuqa indeciso kasharqani, ruwayta atinmanchu manachu, manas thaniyachinqa chayqa waj ladoman apasaj, pero mayman apasaj nispa. Chayta Jesús qhawarqa. Chantaqa phiñarikuspa nerqa, chayta uyariytawanqa tataqa chay rato pacha sonqonta cambiarqa. Ah, ñuqa mana Jesusta creesarqanichu, ñuqa incrédulo kani nispa. Chanta ratito payqa nerqani, uyariytawan qhaparerqa, creeni, yanapaway ari nispa payqa mañakorqa. Ñawpajta ma creerqanichu, kunan creeni nispa, yanapariway nispa payqa mañakorqa. Amén. Chantaqa Jesús thaniyacherqa wawanta. Kunan kunan p'unchaypis ashkha waqemas hamun iglesiaman, paykuna parlanku Jesús churin Tata Diospata nispa. Iglesia cheqapuni kashan, evangelio cheqapuni kashan, siervopis cheqapuni kashan nispa. Pero sonqon ukhupi mana creenchu. Kunan ñawirisunchis Isaiasta. 28 qhawarisunchis. 29. 29:13. Tarinkichñachu tukuy? Kunan ñawirisunchis. Señortaj nin, kay runasqa simillankuwan hatunchawanku, simillankuwan yupaychawanku, sonqonkutajri ñuqamanta karupi kashan. Ñuqaqa yupaywaychasqaña kani, runaspaj wakichisqallan, mayqentachus runaslla kamachinku chay. Simiwan hatunchawanku nishan Jesusqa. Ah, Tata Diosqa hamur, Tata Dios tukuy ima ruwayatin nispa. Simiwan hinata parlanku. Ah, simiwan paytaqa hatunchasanku. Pero sonqon ukhupi karupi kashanku Tata Diosmantaqa. Chayta niyta. Ima niytataq munan chayqa? Ah, simiwan parlashanku, pero sonqonwan sonqonpi karu kashanku. Simimanta sonqonman ujinataq kashan. Ari pastor, ari pastor. Pichan, ofrendan, sirvin, hamun eventosmanpis. Ñuqanchikmanta payta qhawanchis, ah, chay hermanoqa espiritual nispa. Ah, chay hermanoqa k'achatapuni sirvishan nispa, hina qhawashanchis, hina t'ukurishanchis. Pero Tata Dios sonqonta qhawaspa ujinata qhawan, eh? Ah, sonqon karupi kasharqa Tata Diosmanta sonqonqa. Ima niyta munan? San Lucaspi chay lluqsishan. Ah. Karupi Tata Diosmanta, karupi San Lucas ñawirisunchis. 15. Ñuqa ñawiris rato. Jesusqa nillarqataj, Uj runa iskay churisniyoj kasqa, sullk'a kajqa tatanman nisqa, Tatay, herenciayta qopuway, nispa. Tatantaj sapa ujninman herenciankuta qopusqa. Kayta kaypi munani niykichejta. Imanitataj munan karupi Tata Diosman kasqanta? Wakenqa piensanku, ah, físicamente ah, mana iglesiaman chayashanichu, mana ofrendashanichu, nispa. Físicamente karupi kashanku. Ah, pero karuchakoyqa niyta munan chay hijo pródigo jina. Wasi tatanpaj wasinpi kashan. Chayri khuska kashanku paykunaqa. Pero sonqonpiri ñuqa llank'ay atiyman allinta. Ñuqa ganay atiyman. Ñuqapis dirigiyta atiyman vidaytaqa. Hayk'aqkama kay tataypaj wasinpi tiyasaj, nispa. Ma ñuqa wawañachu kani. Ñuqapis yachani ruwayta, nispa. Imata pay ruway yachan? Ah, ñuqapas vidaytaqa apaykachay atiyman, nispa. Ah, sonqonqa karupi kasharqa tatanmanta. Cuerpon ladonpi kashan, pero sonqon karupi kasharqa. Pisi tiempo pasqantawan hinapaqa, pisi tiempo pasqantawan hina, maypi wawan kasharqa, khuchista michisarqa karumanta tatan tantanpaj wasinmanta. Ñuqanchisqa ma qhaway atinchischu, pero Tata Diosqa qhaway atin sonqonchista. Ah, ñuqanchis confiakunchis, ñuqa ruway atini, ñuqa hogarniytapis mantiene atiyman nispa confiakunchis. Ah, chaypiqa karumantaña Tata Diosmanta kashanchis. Tatanchispaj wasinpi kashanchispis, pero sonqonchis karupi kashan. Uj tiempo pasqantawanqa chay chay tataj wawan hina khuchi michisarqa. Khuchi michisarpa pay nerqa, ah, ñuqa llarqhaymanta kaypi wañusani, nima kanchu, nispa. Chay niyta munan Tata Diosmanta karupi kay, ah, sonqonchispi confiakunchis chay. Ñuqa atini, ñuqa estudiay atini, ñuqa ganay atini, ñuqa mantienekuy atini, ñuqa vidayta apaykay yachani. Pero pisi tiempo pasqantawan, ah, qhawarenqa kawsayninpi, ah, khuchis michisarqa, chayta vidanpi qhawanqa. Chayqa karupi kasharqa. Israel llaqtapis chay qallullata parlan chaypis, mi Jehová, mi Señor nispa parlanku, pero sonqonqa karupi kashan. Ima niyta munan? Ñuqamanta karupi nispa nin, Chay chay chinkay wayna hina, ah, ñuqa ruway atini nispa. Mana Tata Dioswan ñuqapis ruway atini, llank'ay atiyman mikhuni, tal vez wasi faltawan, carro faltawan, pero llank'aspa ruway atiyman nispa. Kunan mana kanchu, pero ñuqa ruway atiyman. Mana Dioswan mana ima problemapis kanchu nispa. Chay sonqoqa karunchakunña Tata Diosmanta. Entiende atinkichischu wawqi masis? Ah, pero ah, tukuchayninpi payqa llarqhaymanta wañusarqa. Isaiaspi ñuqanchis chawirinchis chay Israel llaqtapis. Chaypiqa chay chinkaq wayna hina, ah, ñuqa llarqhaymanta wañushani nin. Kunan reunionpi diáconoswan obreroswan chayta parlarillarqaykutaq. Chay hijo pródigo nisqa kikillantaq vidan kay qusayninchis. Payqa khuchista michisarqa, ah, ni chay khuchi mikhunatapis pay mikhuyta atirqachu. Bibliata ñawirispa payqa chay mikhuyta munarqa nin, pero ni pipis payman chay mikhuyta qurqachu. Khuchis allintachu mikhunku manachu? Allinta mikhunku, Chay khuchis michisan chayqa allin mikhunku, pero payri ma chay mikhuylatapis mikhuy atirqachu, mikhuyta pay mayqen vidataq mayqen kawsay allin. Chay khuchi kawsay o chay wawa t'akasqa kawsaychu. Kay kawsaypis waqi mas ashkha runas hinata t'ukurisanku. Chay Animalqa astawan mejor ñuqamanta nispa. Pero payqa chayqa ñak'arisarqa. Ah, ñuqapi chejniy tiyan, mana esperanza kanchu, nimapis kanchu. Chay chinkay waynapis khuchiswan kuskachu wañurqa, wañurqachu khuchis michispa, mana wañurqachu wawqi masi, payqa tatanpaqman kutirirqa. Tatawan khuska kaspa imataq pasarqari, ujinataq nin tatanqa payta baña payta llimphuchaytawan porque pay khuchi kasarqa q'apasarqa pero payta llimphuchaytawan p'achallicherqa chaymantaqa juk'ut'as churaytawan anillota churaykuytawan chaymantaqa wira toronta wañuchiytawan chay kawsayqa sinchi kusiypuni chay chinkay waynarayku kawsayninchispis ah kikillantaj astawan peor animalmanta astawan peor kawsayninchisqa mana esperanza kanchu mana kanchu kusiy pero tatan tata Diosman qayllaykun chayqa tata Dios tukuy imata arreglan imaynatata fiestata ruwan kusiywan agradecimientowan chay chinkay wayna iskay runachu uj runalla imaraykutaq chay kawsayta pay aparqa allin kawsaynin karqa y mana allin kawsaynin karqa imaraykutaq mana allin kawsayta pay aparqa chu ah tatanmanta karuchasqa kasharqa chayrayku payqa ñak'arirqa ah ñuqa ruway atiyman ñuqa kawsayniyta apaykachay atiyman nispa payqa karunchakurqa tatanmanta tatanmanta karupi payqa kawsaspa phutiy tiyarqa yarqhaymanta pero sunqunpi chayta qhawariytawan pesachikuspa tatanpaqman kutiriytawan kaypi nisan allin kawsayta payqa tatanpaq ladonpi apakun amén amén wawqi masis wawqi masis kay ch'isi chamunku kay palabrata uyarispa chay tata hina chay wawan unqusqa kasharqa atiwaqchus chayqa khuyakuwayku nispa mañakurqa payqa tata Diosmanta Jesusmanta payqa siminwan hinata nisarqa pero sunqunpi karupi kasharqa Señor Jesucristomanta karupi kasharqa porque mana payqa creerqachu chaypi Jesús payta k'amiytawan payqa qhawarirqa mana creeyatisqanta chanta payqa qhaparerqa arí creeni mana ñawpaqta creerqanichu pero yanapawankiman chayqa allin kanman nispa mana yanapawanqa chayqa maymantaq apayman nispa pero qanqa k'amiwanki nispa ñuqa creeni nispa yanapariway nispa payqa chanta pay creesqanta hina praesqantawan hina Jesusqa llank'arqa San Lucaspi lluqsillantaq uj paralíticomanta Jesús wasipi kasarqa kay palabrata compartispa chaymanta tawa waynas apamurqanku uj paralíticota mana yaykuy atirqankuchu paykunaqa wasi pata techota techonejta pay apaykurqanku Jesustaq chayta compartisarqa Diospaq palabranta payqa ujina qhawarikurqa pata qhawarispa imataq pasashan nispa uj uraykamushan mana uj paralítico uraykamusharqa q'apasharqaña uraykamusharqa Jesustaq chanta nerqa ima nerqataq hermanos nichu ima nerqapis Ima nerqatajri? Kunan ñawirisunchik chayta. Iskay San Marcos iskay t'aqayninpi tawa chijllayninpi a ver chaypi runas k'iski kajtinkutaj mana ni imaynamanta aterqankuchu chay onqosqata Jesusman qayllaykuchiyta. Chayrayku wasej patanta jusk'orqanku maypichus Jesús kasqa chaynejkama. Chay jusk'u ruwasqankuntataj suchu runata uraykucherqanku. Chay runaspaj creesqankuta rikuspa suchu runasta Jesusta nerqa, waway, juchasniykeqa pampachasqaña nispa. Jesús payta qhawayta imata qhawarqa? Ah, payqa feyta qhawarqa chay tawa waynaspata. Imata karqa chay tawa waynaspi? Ah, sonqonpi fey karqa. Chay feyta qhawaspa Jesús nerqa, ah, waway, pecadosniyki pampachasqasña. Chayta niyta muna? Ah, waway, kunankama imaynatachus tiyarqankichis ma yachanichu. Qankuna llimphuña kankichis nispa. Qankuna justos kankichis nispa. Amén. Pecadosniyki pampachasqaña, llimphuchasqaña. Ima niyta munan kay palabra? Niyta munan payqa, paykunaqa mana allintachu tiyarqanku. Pecadosniykiqa perdonasqaña nispa. Pecadosniykuqa llimphuña nispa. Wawasniy, pecadosniyki llimphuña, justos qankuna kankichis. Kunan ch'isipis, imaynatachus kunankama kawsakunkichis qosaykichiswan maqanakuspa, wajta qhawarispa, rimarispa, quejakuspa, imaynatachus kunankama tiyankichis. Pero kunanmanta pacha chay feyta hap'inkichis chayqa, chay fe hap'ispa Jesús imananqatajri? Pecadosniykichisqa llimphuchasqaña nispa. Amén, wawqi masis. Qankuna justos kankichis nispa. Pitaq chayta uyararqanku? Ah, runas uyararqanku, chay escribas uyararqanku. Chayta uyarispa imanarqankuta paykunari? Ah, blasfemias ninku, blasfemias nispa nirqanku. Chaypi tiyasqanku leymanta wakin yachachiqkuna paykunaqa sonqonku ukhupi yuyacharqanku. Kay hinata, imaraykutaq kay runa chay hinata parlanri? Diospaj contranta rimashan. Ni pi runa atinchu juchasta pampachayta, manchayqa Dioslla nispa. Jesustajri espiritunpi yacharqapacha imatachus sonqonkupi yuyasqankuta. Payqa bendición Diosmanta hap'ikuytima. Pero chay escribas mana entenderqankuchu. Paykunaqa blasfemias nin nispa nirqanku. Imaynatataq kay runaqa perdonasta pampachay atinman nispa. Pero Jesús chayta uyariytawanqa, ima nirqataq Jesusri? Imapitan? Imataq astawan atikuqlla kanman? Suchu runaman ninaypaq juchasniyki pampachasqaña nispa ninaychu o chayri sayariy pulluykita uqharispa ripuy nispachu ninaychu? Mayqantaq Jesucristo qan blasfemiasta nisankichis, hamuy. Mayqantaq astawan fácil nispa nishan Jesusqa. Juchasniyki pampachasqaña, nispa. O chayri sayariy, phulluykita uqharispa ripuy, nispa ninaychu. Chay iskaymanta mayqentaq astawan fácil nispa Jesús waturerqa. Mayqentaq astawan fácil? Jesús chayta watsarqa, watsasunkichis qankunatapis. Mayqentaq astawan fácil qankunata watsasunkichis kunan ch'isipi? Mayqentaq astawan fácil kashan? Sayariy, phulluykita uqharispa ripuy, nispa ninaychu. Techomanta urmaykamuyta na. Waway, phulluykita uqhariy, ripuy. Chay astawan fácil kaspa hinan, eh? Pero uraykamusqantawan ima nirqataqri? Waway, pecadosniykiqa pampachasqaña, nispa. Mayqantaq astawan fácil nispa Jesús tapusarqa. Chay paralítico sayarichitawan purichi astawan fácil karqa. Jesucristopas chay astawan fácil karqa. ¿Entiendeyatiwaqchischu, hermanos? Ima niyta munan? Imata astawan difícil kasqa? Ah, pecados perdonay paralíticota. Chay pecadonta pampachananpaqa payqa ruwanan tiyan, eh? Pecadomanta paganapaq kashan wañuy, eh? Jesucristoqa wañunan kashan chayta pampachan, chayta perdonanpaq. Jesús mana chayta munarqachu. Payqa chay copata pasayta munarqa. Pero mana voluntadninpichu, sino Tata Diospa voluntadninpi nispa. Jesuspaqpis mana chayqa facilchu karqa. Jesús wañunchu manachu wañurqa? Ah, Jesús cruzpi wañurqa, ch'akatasqa, tukuy pecadosninchista pampachaspa. Jesucristo wañusqanrayku cruzpi ch'akatasqa, chay wañuyrayku pecadosninchista pampacha q'alata. Amén. Chayta creyatinkichishchu, hermanos? Creyatinkichishchu? Ah, chayqa huk milagro. Imaraykutaq milagrori? Wawqi mas imarayku chay milagro? Ah, qankuna astawan difícil cosaspi creerqankichis. Ah, qankunaqa Jesús pampachawanchis tukuy pecadonchista. Kunanqa llimphus kanchis, justos kanchis. Kunanqa hanaq pachaman yaykuy atinchej. Kunanqa Tata Diospaq wawasnin kanchej, nispa. Secund Ah, imataq iskay lugarpi kama? Ah, phulluykita uqhariy, ripuy, nispa. Chay astawan fácil. Qankuna salvación hap'inkunkichikchu? Creenkichischu Jesucristo pichasqanta pecadonchista? Amén, aleluya. Imaraykutaq amén, aleluya nin? Onqoykunas, manus, cáncer, sida, chayqa segundo lugarpi kashan. Pero ashka wawqi chaymanta llakikushanku. Imaynatas kawsanqanku chaymanta. Pero wawqi mas Jesuspi creenkichis chay pecadosninchis perdonasqana kasqanta? Ah, chayqa difícil cosata creeshankichis, ¿sí? Ah, Tata Dios, chay enemigo toriasawan, chayqa segundo lugarpi kashan. Ay, Tata Dios, mana qolqe kanchu, pobre kani, chaypi segundo lugarpi kashan. Chaytaqa Jesús chayqa arreglanqa. Astawan dificilta payqa solucionan, ¿eh? Wañuspa. Ima segundo lugarpi kasqanta mana atinmanchu? Imarayku qankuna llakikushankichis? Ah, segundo lugarmanta. Amén. Chay wawaq tatan sonqonpi tarirqay mana Jesuspi creesqanta. Amén. Creejpaqa tukuy imapis ruwakuy atin. Amén, hermanos. Jesuspi creenki chayqa Tata Diospaq churin, payqa ñuqanchisrayku wañun. Entonces, paykuna kashanku llimphu, Paykuna kanku creyentes cheqapuni Jesuspi creespa. Jesusmantapis parlashanku chayqa, pero sonqonpi karupi kashanku. Sonqonku piensanku, pecador kani nispa. Ma creeyta atinkuchu. Escribas hina kawsashanku. Blasfemias ninka. Paykunaqa uyarispa hinanku k'achamanta, Tata Diosqa wawan, ari, k'achitu parlan nispa. Pero Jesucristo uj palabrata kacharirqa chayqa, waway, pecadosniyki pampachasqaña. Imaynata hina ruwaman blasfemias nispa nirqa. Kunan p'unchay kikillantataq ashkha runas congregamushanku, hamushanku. Siminwan nishanku, pero sonqon ukhupi incredulidad tiyan. Kunan ch'isi Tata Dios qhawachiway munanchis, sonqonchispi tal vez kanchis mana creena Jesuspi, pero kunan ch'isi Jesús qhapaririway munanchis chay tatata hina, kunankama hayk'aqkama qankunawan kasaj, hayk'aqkama aguantasqaykichis, hayk'aqkama nispa. Qankunaqa creey ñuqapi nispa. Qankunaqa ruwankichis Jesucristoq sutinpi imata ruwankichis, qharqunkichis chay llakiykunata, chay phutiykunata Jesucristoq sutinpi chay feywan qankuna qharquy atiwachis. Pitaq ruwan, piskunataq chayta ruwankuman qankuna wawqi masis. Kunanmanta pacha tukuy t'ukuyniyuq llakiyniyuq kankichis chayqa, ñak'ariyniyuq kankichis, chayqa secundario, chay fácil kashan, chicle nisqa hina, fácil q'awchirina, chayqa solucionakunqa. Amén, hermanos. Kunan ch'isi tukunchis oraspa Señorman. Kunanqa domingo, pero primer culto kay killamanta. Kunan Santa Cena tiyan. Kunan kanchu ima programapis? Kaypi kashan. Iglesianchispi sapa semana qallariyninpi yuyarinchis kay Santa Cenawan t'antapaj diácono René Calle oranqa. Y diácono Alberto Mamani vinopaj oranqa. Allinchu kashan? Chanta guías wakichikuychis kay chimpaman chimpamuychis hermanosman haywanapaj sirvinapaj. Oración, hermanos. Tata Dios, kunan ch'isi amor niyki misericordiayrayku tantawayku. Esta Santa Cena, orando en el nombre de nuestro Señor y Salvador Jesucristo. Amén. Sí, vamos a cantar el himno número 100 en el Monte Calvario. En el monte Calvario, emblema de afrenta y dolor, y yo quiero esa cruz donde murió mi Jesús, por salvar al más vil pecador. Oh, yo siempre amaré En sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Sí, ya todos recibieron. Cuando pasando el pan, todavía en su corazón no ha llegado la fe. Como esta noche hemos escuchado, a través de la fe del Señor, soy salvo, soy limpio. Los que llegan, ¿sí?, esa fe, ahí pueden tomar mejor. Luego los que todavía tienen duda, ¿sí?, pueden pasar, ¿sí?, ese pan. Porque eso no es la salvación, era una ceremonia, un recuerdo. Ese pan es cuerpo del Señor Cristo que murió nosotros. Más importante, tal vez no tiene esa fe, terminando ese culto con diáconos, seminaristas, con ministros, Evangelista Emilio, puede consultar, ¿sí? Entonces rápido va a entender, va a recibir la salvación. ¿Sí? Amén, hermanos. Entonces para el pan, ah, perdón, para el vino, diácono Alberto Mamani va a orar. Vamos a orar. Señor, te damos gracias en esta noche. Estamos muy agradecidos porque usted nos ha perdonado eternamente. Creemos de que tú has derramado la sangre y por medio de la sangre de nuestro Señor Jesucristo fuimos librados del pecado. Dios Padre, mientras que estamos sobre la tierra viviendo, deseamos anunciar el Evangelio en gran manera. Sobre todo usted nos ha dado gran gracia y su gran bendición por medio de los siervos que usted ha enviado también. Y por favor, Señor, bendiga a cada hermano, hermana, y también cada día utilícenos como su instrumento tuyo, Señor. Señor, hay muchas almas que están esperando la llegada de cada uno de nosotros, Señor. Te agradecemos por esta hora que usted nos ha permitido para poder tomar el vino, Señor. Muchas gracias, Dios Padre. Así oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Aunque el mundo desprecie la cruz de Jesús, para mí tiene su atracción, porque en ella llevó el Cordero de Dios mi pecado y mi condenación. Oh, yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. O todos ya tomaron, o alguien, algunos hermanos no recibieron el vino, puede levantar la mano. Y atrás, todos ya recibieron. Sí, sí, gracias. Sí, más importante, hermanos, era tener la fe. Fe que Jesucristo murió por mi pecado, ya limpió. Igual, ¿sí? Como Jesucristo murió por nuestros pecados, en nuestra vida también, que todas las problemas, situaciones que llega, es secundaria. Eso también Jesús va a solucionar. Luego, vivir era, enfrentando y por la fe. Entonces creo que todos ya tomaron el vino. Luego, siempre, ¿no?, el primer domingo del mes que empieza, nosotros también informamos el balance. Entonces, como los hermanos y ofrendando, diezmando por la fe. Entonces, esa ofrenda diezmo también, ¿cómo está usando para el evangelio? Por eso, para que sepan los hermanos, sabiendo cómo Dios está trabajando por su ofrenda, por su diezmo, aunque no es mucho, pero por esa ofrenda de sus corazones, muchas almas, personas está escuchando, recibiendo la salvación. Y entonces aquí el tesorero preparó, ¿no?, el informe, entonces va a informar. Buenas noches, hermanos, hermanas. Estoy agradecido al Señor una vez más. Ha pasado tan rápido un mes, estoy frente a ustedes para poder dar el informe económico del mes de agosto. Pero antes voy a leer un versículo para que puedan siempre escuchar y puedan meditar. Solamente temed a Jehová y servidle de verdad con todo vuestro corazón, pues considerar cuán grandes cosas ha hecho por nosotros. Amén. Informe económico del mes de agosto de la gestión 2022. Saldo al 31 de julio del 2022, teníamos un saldo de 3.456 bolivianos con 51 centavos. Ingresos por diezmos, 8.981 bolivianos con 50 centavos. Por ofrendas, 4.609 bolivianos. Otros ingresos, 7.635 bolivianos con 99 centavos, haciendo un total de 21.226 bolivianos con 49 centavos. Egresos, servicios básicos, tenemos 1.053 bolivianos con 94 centavos. Apoyo para voluntarios, tenemos 700 bolivianos. Gastos vehículo, 2.500 bolivianos. Gastos iglesia, 142 bolivianos con 50 centavos. Alquiler depósito, 400 bolivianos. Gastos radio, 1.050 bolivianos. Gastos Cristo TV, 1.050 bolivianos. Gastos pasajes aéreos, 14.751 bolivianos con 19 centavos. Apoyo iglesias, 2.718 bolivianos con 10 centavos. Otros, 390 bolivianos, haciendo un total de 24.775 bolivianos con 73 centavos. Sumados los ingresos al saldo anterior del mes de julio, tenemos y haciendo la diferencia, tenemos un saldo negativo de 72 bolivianos con 73 centavos. Como ustedes ven, cada mes nosotros, a través de la guía del pastor, a través de la guía de la iglesia, nosotros estamos constantemente haciéndoles conocer lo que ustedes, a través del corazón de agradecimiento que les nace, depositan en el alfolí y esa ofrenda, ese diezmo, está plasmado en todo este informe económico, para el cual nosotros hacemos conocer que siempre les voy a repetir, el dinero una vez que entra al alfolí ya no es de ustedes, ¿sí? Es del Señor. Quien es responsable es el pastor y el tesorero, ¿sí? Entonces es bien importante saber esa parte para poder no estar murmurando, diciendo, ¿no? ¿Qué harán? ¿Qué, dónde gastarán? Pero ustedes ven. Y si queremos desglosar esto y alguien tiene alguna duda, entonces yo siempre estoy atrás, como tesorero siempre estoy en la iglesia. Entonces en los momentos de culto se acercan y me dicen, quiero ver cómo está este movimiento, y nosotros le vamos a explicar, ¿sí? Bueno, también pasando a otro tema, pero también de las finanzas. Este tiempo la guía de la iglesia hemos recibido a través del pastor para podernos ordenar dentro de las finanzas, ¿sí? Este tiempo hemos visto por conveniente realizar un nuevo sobre de un color verde. Ustedes están viendo este color, el verde y el blanco. Ahora vamos a explicar, el verde tiene dos casillas, una donde dice ofrenda decidida y otro donde dice aporte por día, ¿sí? Este sobre verde es para la compra de la iglesia en Achachicala, ¿sí? Para eso, exclusivamente. Quiero que escuchen bien, es solamente para la ofrenda decidida y para el aporte que ustedes quieren dar, ¿sí? Para eso es. Pero en este sobre, ustedes deben colocar, como están viendo en pantalla, Deben marcar, si es ofrenda decidida, deben marcar, y si es aporte diario, deben también marcar cuál de los dos darán, pero ambos nosotros vamos a clasificar. Pero si hoy estoy dando yo, hoy estoy dando mi ofrenda decidida, voy a marcar la casilla ofrenda decidida. Pero debo colocar mi nombre, ¿sí? Debo poner Jorge Parrado, como está ahí, René Calle, ¿sí? Entonces, ¿qué dice? Ah, ya. Entonces han cambiado. Ya. René Calle, sí. Y deben poner su nombre y su apellido, ¿sí? Y la zona a la que pertenecen. Si no saben el número de zona, pongan la zona donde viven, ¿sí? Y aquellos que no tengan zona, entonces a ellos, poniendo donde viven, se les va a asignar la zona, porque La Paz y el Alto está dividido ya en 15 zonas. Entonces, ustedes donde viven tienen que pertenecer a una zona, ¿sí? Es importante porque en esa zona también, a través de la guía del pastor, todos los viernes nos reunimos y a través de eso también se comparte el evangelio, como también se hacen actividades que apoyan al desarrollo de las actividades de la iglesia, ¿sí? Como zona. Pero también tenemos un sobre blanco ahí atrás, ustedes ya conocen el sobre blanco. En el sobre blanco va el diezmo y la ofrenda, ¿sí? No se confundan, cuidado que en vez de dar su ofrenda decidida van a poner en el sobre blanco. Si entra eso en el alfolí, para nosotros ya es un diezmo o es una ofrenda, ¿sí? Entonces, pero si van a decir, no, yo he dado, pero el momento que están depositando o el sobre verde o el sobre blanco, ustedes deben estar bien seguros de lo que están haciendo, ¿sí? Dios siempre les va a dar la sabiduría, el pastor siempre nos está indicando eso, ¿sí? Si recibimos la sabiduría, nos van a hacer ese corazón de agradecimiento y lo vamos a depositar. Entonces, en el alfolí siempre va a haber, en los dos alfolís va a haber ahora los sobres verdes, entonces quieren ya poner su aporte y nosotros vamos registrando, ¿sí? Vamos registrando y igual lo vamos a ir sumando. Si digamos han puesto $1,000, su ofrenda decidida, entonces si van dando de 100, de 700, de 500, de 1,000 bolivianos, entonces nosotros vamos clasificando y vamos sumando, ¿sí? Y cuando llegue, entonces ya la persona va a decir, yo ya he dado mis $1,000, sí, evidentemente están los 7,000 bolivianos, ¿sí? Entonces estamos bien claros ahora porque es distinto la ofrenda decidida que el aporte por día, ¿sí? El aporte por día es aparte y la ofrenda decidida es aparte, ¿sí? Muy bien, muchas gracias. Sí, hasta aplauso, ¿no? Creo que mejor que la prédica se explicó muy bien. Sí. Entonces los hermanos, ofrenda decidida, esa parte decidimos. En el principio yo también, al ver ese lugar, ay, Dios mostró. Pero al ver la situación en el monto, ay, creo que eso no va a alcanzar. Pero como esta noche escuchando, Dios, Jesús, claro, ¿no? Quiere mostrar nuestra incredulidad. Problema es que no es como monto, problemas, que nuestro corazón. Luego ante Dios, cambiando, confiando era. Ese padre, ¿cómo cambió? Creó era, creo. Antes no creó, creó ahora. Luego, ayúdame. ¿Sí? No cree, luego ayúdame. Luego, creo y ayúdame diferente. Amén, hermanos. Sí, por eso nosotros también cambiando, luego orando a todos los pastores, informamos. Entonces los pastores también les gustó, muchos. En ese lugar, mucha gente van a llegar a escuchar el evangelio hasta el colegio. Nosotros deseamos enseñar a nuestros hijos, que desde niños, la palabra de Dios. Entonces, últimamente hablando, el dueño pidió primero, ¿no? 1,250,000. Luego el periodo es 6 meses, dentro de 6 meses. Entonces ahí negociando, luego finalmente 1,150,000. Luego el periodo es un año así. Pero últimamente otra vez dueño llamó, mirando que tiene preocupación, parece. Ahora la situación poco difícil, ¿no? La economía. Entonces ese señor también necesita, por eso llamó, entonces preguntó, ¿va a comprar? ¿No va a comprar a nosotros? Por eso compraremos, estamos orando. Entonces, y poco difícil ahora esa situación, ¿no? Todo el mundo. Entonces ahí rebajó hasta 1.100.000 era, rebajó 50.000. Entonces ahí nosotros, ¿no? Y mirando, ¿no? Dios también trabajando en el corazón de su familia, el dueño. Luego el periodo es un año, dentro de un año. Luego, primero de 1.100.000 de monto total, pagando para hacer contrato. 30%. ¿Cuánto? 30%. Entonces ahí como unos 330.000 dólares. Entonces ahí eso y pagando podemos hacer contratos. El resto dentro de un año. Pero si hace contrato podemos entrar allá. Usted recuerda, ¿no? Allá hicimos culto especial. Ese lugar completo, primer piso completo, era oficina, varios cuartos. Luego atrás de un lugar, sector grande, un depósito grande, hasta ahí podemos usar. Luego ahí estando podemos completar. Así, ¿m? Nosotros no estamos. Y todos ya entendieron, hermanos. Por eso nosotros, eso, si estamos. Y no falta mucho para hacer contrato. Como anterior siervo, hermano, todos orando por la fe, compraron, ¿no? Terreno Irpavi. Entonces, gracias a Dios, un vendedor, ah, perdón, un comprador, una familia ya está comprando. Sumando esto, anticrético de casa pastoral. Luego también los hermanos están ofrendando, ofrenda decidida, como diácono explicó muy bien, desde ahora, ¿sí? Ese, especialmente ofrenda, quiero ofrendar color verde. Ese para ese terreno era compra. En el principio solo 30 hermanos participaron, poco y mucho. Y aquí nomás ya 30 personas pasa. Somos varios, pero 30, pero transmitiendo, compartiendo la palabra. Ahora casi 100 hermanos están participando. Sí, luego, sí, claro, nosotros sigue compartiendo, 200, 300, 500, 1000 hermanos van a participar, participando, es acumulando. Sí, luego ese monto también hasta ahora ingresado poco más de, poco más, ¿sí? Como sumando todo, poco falta para hacer contrato, menos 100.000 dólares. Poco falta, ¿verdad? ¿No? Chiquitito era. Eso una persona puede hacer, ¿cierto? Y por eso ya poco falta para hacer contratos, si menos de 100.000. Entonces eso primeramente nosotros hemos explicado hasta fin de septiembre. Por eso como ustedes participen, ¿no? Todos los hermanos, no pierde ese trabajo, obra del Evangelio, participando una parte ofrenda decidida. Luego algunos hermanos preguntaban muchos sobre aporte diariamente, ¿sí? Entonces voy a declarar, ¿sí? Escuchen bien, luego no habla otra cosa, ¿verdad? ¿No? Alguien no escuché bien, Pastor Andrés coreano no habla bien en español, pero eso, otra vez tal vez pregunta. Ahora voy a explicar bien, pueden escuchar bien. Ofrenda decidida, decidir todos los hermanos. Muy aparte, diariamente aportar 100 bolivianos. ¿Está bien? ¿Entendieron, no? Sí, alguien piensa, si yo decidí ofrenda decidida, no voy a participar aporte. O alguien, yo no tengo capacidad de ofrenda decidida, yo solo aporte nomás. No es eso, no. Ambos juntos va a ser. Amén. Aleluya. Por eso necesita la fe. Cuando ve ustedes, eso es no de ustedes. ¿Quién quiere hacer dos cosas? Sí, yo tampoco, hermano, soy tacaño. Yo también una cosa nomás quiero hacer. Por eso cuando ve ese lugar, eso, la obra de Dios. Amén, hermanos. Por eso necesita por la fe esa noche, ¿no? Ofrenda decidida, orando, Dios va a dar. Aparte, diariamente por la fe, yo veré, pero diariamente también aportar. Esa ofrenda acumulando, juntando, hasta fin de septiembre, primeramente 30% ahorrando, Queremos hacer contratos. Sí. ¿Entendieron todos, hermanos? Sí. Esa noche, hermanos, Dios sabe. ¿Qué sabe? ¿Qué sabe? Que no tenemos, no es suficiente, pero creyendo por la fe, va a ver, Dios va a dar, ¿cierto? Dios trabajando eso, nosotros testificando, eso fácil es. So, esa parte declaramos todos. ¿Todos ya entendieron, hermanos? Sí. ¿Video preparó? ¿Video? ¿Video? Sí, eso, sí. Puede mostrar de terreno, poco mostraremos. Ya han visto bien terreno, muy amplio, ¿verdad? ¿No? Sí, aunque nosotros no podemos, pero por eso creemos, ¿verdad? ¿No? Por Dios podemos hacer, era por esa fe, ¿sí? Algunos por su cuenta, yo puedo hacer, por eso sufre. Sí, aunque no podemos hacer nosotros, creemos en Dios, Dios va a dar. Por eso en ese lugar como imprenta, era fábrica de imprenta. Entonces en ese lugar y transmitiendo, escuchando mucha gente el Evangelio, entonces nos da mucha esperanza. Entonces los hermanos todos pueden orar, participar. Luego anuncio, hermanos, y la familia de misionero Esteban Cho, que estaba durante un año creo en México, copastor de México. Entonces, como Dios está trabajando en Bolivia, muchos trabajos, ¿no? El Evangelio. Ahí está enviando la familia de Esteban Cho. Tiene foto, ¿no? Puede mostrar su familia. O sea, así es, muy joven, ¿verdad? ¿No? Si me recuerdo, yo también ahí yo llegué como, sí, jovencito. Ahora poco más viejo. Ahí llegando, recién nació su bebé también, recién en Corea. con su esposa junto el día 5, el día 5 de septiembre va a llegar en Santa Cruz. Entonces, el misionero Esteban Cho, su familia va a estar en la iglesia centro de Santa Cruz. Palma Verde, Pastor William. Entonces, eso, mucha fuerza, ¿no? Aquí en Bolivia para el evangelio. Juntamente, Pastor Gabriel Kim de Argentina, anciano Melgar, se va a llegar. Por eso ahí queremos hacer culto especial. Luego también CLF, como el expositor, el Pastor Gabriel Kim, el día 6 queremos realizar allá. ¿Sí? Entonces mi esposa hoy viajó a Santa Cruz, ver, ¿no? Y la boda de seminarista Jorge Salvatierra, luego y hermana, ¿no? Marisabel. Luego la preparación de llegada de pastor misionero. Luego yo también mañana viajaré, mañana, sí, viajando juntos, prepararemos, recibimos. Luego el día 7 retornaremos a La Paz. Luego misma noche, mi persona solo viajaré a Estados Unidos, la gira de cantata navideña. Sí, entonces hay miles de personas también van a escuchar a través del siervo pastor Ospa. Entonces en esa obra también estaré. Sí, también personalmente también me preocupo poco, ¿no? Porque ese gira como un mes completo, ¿sí? Sin descansar. Un viaje, un trabajo grande era. Entonces pido oraciones, ¿sí? Ese físicamente también no es fácil era. Le pido oraciones. Luego también entre los hermanos también quieren participar, aunque no es staff, pero por turismo puede participar. Sí, entonces tiene la visa de Estados Unidos, tiene condición. Entonces ahí pueden participar tour. Cada ciudad que gira, Coro Gracia, junto puede visitar ciudades, turismo paseo. Luego en la noche participar gira de cantata navideña, escuchar el evangelio. Entonces en la oficina puede inscribirse rápido por el tiempo. Está. Sí, entonces ahí luego, oh, ¿de qué era ese anuncio? Yo olvidé. Es casi todo, yo ya expliqué. Luego, oh, mañana, mañana es domingo, ¿no? Desde el lunes, hermano, desde el lunes, como explicamos ofrenda decidida, que nosotros, muy importante, Iglesia La Paz, año, ¿no? Oramos, buscamos. Por eso, oh, queremos orar a Dios. Claro, Dios sí o sí va a ayudar, pero junto, ¿no? Por la oración nosotros apoyaremos, ¿no? Pero desde el lunes hasta jueves, 7 de la noche, 7:30, aquí en la iglesia, los hermanos llegando juntos, oramos para compra del terreno de Achachicala. Luego también necesidades en la iglesia, también los hermanos están enfermos, también tienen dificultades. A través del culto de oración, lunes al jueves, 7:30, ahí podemos orar juntos. Sí, entonces, yo voy a orar, orando terminamos, luego pasaré el presentador, lo que falta poco puede agregar. Sí, oraremos, hermanos. Dios Padre, muchas gracias. Y aunque nosotros estamos acá en ese lugar, también al mismo tiempo el siervo está viajando, luego está llevando este el evangelio en Oceanía, en Fiji. Miles de pastores, gentes escuchando el evangelio. Hasta el presidente de este país, Fiji, ha encontrado a sus siervos. Ahora está en Australia también, sigue llevando este el evangelio. Miles de personas están escuchando el evangelio. En el corazón del siervo solamente pone el amor del Señor, el corazón de Dios, unido era. Por eso Dios no necesita estar acá, aunque Dios estando en el cielo, a través de su siervo que tiene el mismo corazón, trabajando grandemente en este mundo. Nosotros también uniendo con el corazón de Dios, con el corazón de siervos, los hermanos, donde sea, en su hogar, en su negocio, en su colegio, donde sea, transmitiendo este evangelio, todas las personas verán ese amor del Señor que murió por nuestros pecados. Tal vez vivirá en la oscuridad, tal vez vive en la tristeza sin esperanza, pero a través de los hermanos de Bolivia, de La Paz, transmitiendo ese amor del Señor, escuchando, recibiendo, miles de personas van a cambiar. Ellos mismos también Agradeciendo a Dios, ese amor transmitirá con nosotros. Necesitamos, Dios, ese lugar, Achachicala, que Dios ha mostrado. Se ve una situación grande, pero nosotros creemos en Dios. Dios más poderoso. Dios todo puede hacer. Más importante, ni uno abandona. Cada uno despojando de nosotros, confiando en Dios. Todos participando en esa obra. Dios sí o sí va a dar. Luego, pronto en ese lugar, realizando cultos, predicando el Evangelio, nuestra familia, miles de personas van a escuchar el Evangelio en ese lugar. Bendice a todos los diáconos, todos los hermanos, todos los también seminaristas que están llevando este el Evangelio en Bolivia. Gracias a Dios y oramos en el nombre del Señor Cristo. Amén. Sí, esta noche, gracias hermanos. Sí, muchas gracias. Voy a dar algunos anuncios, hermanos. Como el diácono ha explicado acerca de las ofrendas, ¿no? Para poder considerar, aún seguimos, ¿no? Orando por la ofrenda decidida para la compra del inmueble en Achachicala. Los hermanos debemos orar, ¿sí? Por el monto del dinero y el tiempo, ¿no? Que se nos estamos pidiendo, ¿sí? Hallando la gracia podemos avanzar eso, hermanos. También la gira de la cantata navideña que va a iniciar desde este 14 de septiembre al 14 de octubre en los Estados Unidos. Hay dos planes, ¿sí? En cuanto a esto, por favor, los hermanos, hallando la gracia, igual pueden inscribirse. En la parte de atrás va a haber la mesa de inscripción y pueden adquirir mayor información, ¿sí? Son prácticamente un mes donde van a estar visitando diferentes lugares en los Estados Unidos. También los cultos, hermanos, tenemos el culto del Evangelio de San Juan con el pastor Oxupar por el canal Cristo TV, los días miércoles y los días sábados. También tenemos predicación dominical con el pastor Oxupar todos los días jueves en las diferentes traducciones, ¿no? Que es aymara, quechua, ¿no? Entonces esa parte también los hermanos pueden considerar. También, como pastor ha indicado, desde este día lunes, ¿cierto? Vamos a tener desde el lunes 5 hasta el 8 de septiembre culto de oración, ¿sí? Todos los hermanos pueden venir aquí a la iglesia y juntos vamos a orar, hermanos, ¿sí? Esperándolos participar todos en conjunto. También quiero mostrarles el servicio de ofrendas, ¿no? También ahí se puede hacer un depósito a través del Banco Unión, ¿sí? El número de cuenta es el 1-1-6364840 y está a nombre de diácono Jorge Parrado, ¿sí? Todos los hermanos también de esa manera pueden hacer este servicio. También, con relación a la escuela Good News Theology, se han ampliado las inscripciones hasta el 11 de septiembre y las clases van a iniciar el 12 de septiembre. Todos los hermanos también que desean inscribirse, en la parte de atrás está, ¿no?, la mesa de inscripción y pueden adquirir mayor información, hermanos, ¿sí? Pueden considerar esta parte. Muy bien, hermanos, muchas gracias y muy buenas noches y nos reencontramos el día lunes. Gracias, hermanos, buenas noches.